Kuat kawibawan puri kauripané lamun jani. Bencingah kauripané pamekas. Ih, Déwa Ratu raméné. Nah, né suba nyiriang. Rerainané banjaké pada jani mawinan ramé nyanggra rerainan gumi. Biin besik né, maciri guminé landuh gemah ripah loh jinawi. Saja to, Jit. Sing ulian kawikanan Ida, kawicaksanan Ida Sang Prabu ngwawa ngenterang panjaké dini di kauripan pamekas. Ngwawakin masih ban suécan Ida Sang Hyang Brahma Kawi. Nah. Oh, duh, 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 duh. Mana apa tuh? Ih, Déwa Ratu. Apa tepukin saya? Dagangé majéjér-jéjér. Ih, ajak kok. Marérot-rérot. Nah, majéjér patuh marérot. Oh, gitu. Mapunduh, malontor-lontoran, dagang woh-wohan. Ih, dagang woh-wohan né, mapunduh, maturu dagang buah-buahan. Dangin to dagang panganggo kain kamen luir baju pamuang celana. Dangin dagang kamen ento ada lantas dagang jaja. Nah, sakancan jajané ada ditu. Jaja laklak. Jaja, jaja giling-giling. Jaja klepon. Wih, jaja lapis. Jaja batun bedil. Sar. Wow. Mara-marané laés san batun bedilé. Dija, dija to? Di Kuwait aja di Irak, laés batun bedilé. Di kepetan tepung lawak kan bocil orang laés. Ais. Ais. Ais, tuh, dagang apa tuh? Ada lain maseluk tuh. Dagang jaja getuk, ya. Nah, getuk lindri tuh. Getuk lindri, lakar naik sela sawiné tuh. Lakarné kasela, misi nyuh makikih, macampur gula. Wih, saja. Jani muduhin. Oh, laés cara jani jaja getuk itu. Tuh, bengetop getuk jani. Cara gegendingané ngetop jani, tawang ki geduk, betul jani ngetop. Tawang ca langa-langa. Hah? Langa-langa. Langa-langa. Oh. Kéngkéné awak di puri kan sing ten lali. Men ki tawang ca jangan. Tawang ca. Tekan kan. Nah. Nah. Sore-sore padang bulan. Ayo konca pada dolanan. Rene, rene, bebarengan. Wéh, adi kéto ja cing ngepir. Yé, iki mau kendeng. Nah, nah, gerak. Duit. Nah, tuh. Rene, rene, bebarengan. Rame-rame, do koko jaga. Kaing, kaing. Ya. Kaing, kaing. Ya. Kaing, kaing. Ya. Itu. Apa cek, cek gitu? Ijo mau tuh. Apa? Pasti ada ngemplongin tuh. Apa, wé? Cicingnya kaing-kaing di atas. Ih, gendeng ini misi kaing, kaing. Tong bungut si kaing-kaing tuh. Au, misi sek, sek. Gendeng apa misi kaing, kaing. Gendeng ini gitu. Kaing, kaing. Belih tuh si kaing-kaing. Rembulané. Belih. Kéngkén badasné. Kaing, kaing. Rembulané yén disawang kok ngawé-awé. Kaya-kaya ngelingké. Untung kabéh yuk turu sore-sore. Gantung. luung apal cang magending itu. Gerak apa ngenén bedik-bedik? Kodok seloko selo. Ah, seloko selo. Gumuin ya, gumuin. Nah, gumuin. Nah. Pang luung, ah, pang semangat, nah, Pak. Nah. Jani da cai engsap. Tekéning geginané tuah dadi parakantini di kauripan. Jalan dabdabang penangkilan. Ampun, ada buah kecanan itu. Nah. Apa titiang mantenang sema medal Palungguh Cokor I Déwa, yan rekamanyan titiang tulia sekadi Ida Sang Hyang Semara, maplemahan ing jagaté. Cai Parnata, langsar. Ah, inggih, titiang, titiang. Tan mari lédang kayu. Cén makawanan, mapan mabukti, malarapan sania cita. Gilik saguluk, mateman sida antar, paundukan wangunané buka jani sekali. Alih di parhyangan. Nah, sampun becik asri makasami samalika, nénten rered manah ipun panjang ngaturang yadnya agung. Pura kahyangan jagat, dang kahyangan, kahyangan tiga, panti dadia neked pamrajan ini suba pada sami. Menika sareng apikin sareng sami. Alih di pawongan. Aduh, banyak sampun pegedek. Pegedek, pekenyung, sing né sangkaning ada pangiket. Awig-awig, mawastu tegeh kukuh dresta. Pang sing ngawag-ngawag. Tuh, sanang suratan awig-awig. Banyak saja tegeh. Nah, alih di palemahan. Nah, asri. Ih, orang. Lingkungané bersih, aman, siskamlingé jaga-jaga tetep ketingkatan. Ané utama kebersihané to tingkatan. Nah, amanané bersih. Nah, bener. Rwa bhinedané sing dadi pawas. Inggih. Liang sebet suka duka masareng. Suka, suka titiang. Nah, yan alih pidabdab wewangunan dong suka. Wala ada masih ané madan kondén paripurna, madan nyarik pragat. Napi né déréng puput menawi? Nah, palinggih dong suba. Wala niskalané upacara. Pemlaspas neked ngendag linggih mapedaging linggih dari koné. Ring pamrajan agung pamekasné. Upakarané ngendag linggih itu. Nah, oh, makawanan pamupus nak lingsir pinaka Bhagawanta. Inggih. Iring ini. Jadi, kayang purnamaning kedaseni. Aduh, Déwa Ratu. Déwasa Ayu nglaksanayang Déwa Yadnya. Purnama Déwasa Ayu, Déwa Yadnya apa buin misi kedasa? Kedas lanang suci. Oh, maksud taur kesana. Oh, taur agung. Oh, caruan. Somya butuh kala nih. Mateman déwa ini. Oh, ini. Ingetang, rekamané suang-suang. Nggih, nggih. Yén lakar nyanggra Ida Sang Maraga Sadaka. Inggih. Yén indik nyanggra pangrauh Ida banggiang. Cai deh, cakar. Nggih. Yén dia patut ngongkasang manca gera. Titiang. Tukang-tukang cai. Nggih. Kan napi jatuh nih. Wantah. Wangunan. Tukang tetaring, belawa tukang ubah. Yén ngalih ron busung jeg cagar. Yén indik ron busung tiing napi luwih? Banggiang titiang. Ya, biar tukang rongkot. Inggih. Tukang penek. Banyak agung, dudonan yadnyané sing katanya. Pang ada masih wali. Wali, balih-balihan. Bebali, bela besik. Bebali, nih. Bebanten, pemukul. Ah. Gel, kemeng cang ningah. Wali, wewali, balih-balih, melenan to. Wali aja balih-balihané melenan. Yén wali. Yén wali sakral. Oh, pinaka runtutan aét yadnyané, Mas. Sakral terus sing dadi awak-awak ki ngadan. Wali itu. Oh, pamané. Kan. Topéng Sidakarya. Topéng Sidakarya. Wayang lemah. Wayang lemah. Rejang. Baris tekok jago. Tuh, madan wali. Tuh, wali. Dulurin lantas ban gegitan. Nah, kidung kawitan warga sari, warga sari. Tuh. Nyak biasané lali ka pesantian. Kena benci ngramang. Nah, lakukan siwa laku ini. Ini banyak duwéné puniki truna truniné sapunika. Kan nang salat ini, titiang nak drika dong punika. Ci tetap ada ditu. Apa? Ci tetap ada ditu kan sebelah sini. Tetap ada kan itu. Tetap ditu muruk bareng kidung apa tetap pulas ditu barengnya? Tetap ditu bareng melajah kena gitu. Oh, luung ya. Nah, yang saja melajah nang édéng nyak ya sepengeresep. Oh, kénten nih. Warga sari nih. Hei. Ih, ternyata. Olohan kan bedik. Isabella. Sing nyau. Nang urin sih. Tebang. Kéné yén warga sari. Bingung kan, bingung. Udah jelengek di umur sami murnan. Kopi ayo layah nih, gingsir nemu tadi penecang kenyat. Kalau mau balik radio. Sampun kan bong layah gitu. Kecup. Itu. Yang sekana melajah, nah. Nggih. Pang da pati kecup gitu. Begini. Ané mula cager. Majaetan matetuasan tur anggon. Nah. Titi pengajan tekén tios kering kayu tukang wénten pengayah. Truna-truni. Sing mula tuah. Nah. Kawan ki. Yan, tahu barang gedé. Beli gedé, terus cacing milu gedé. Apa gedé itu? Sing gedé, ajiné mula pati angel-angel. Bocah dini di kawan apa? Nah, itu. Mara jangkep. Gusti Ayu Ratih. Aduh. Ini mara sajan aduh. Pemulun dané ratu. Mesengan. Manut ring kawéntenan dasar satu rupa. Tata wedana. Tata wedana. Semua mesem itu. Melaksana. Alem. Empleng. Tadi nyén dané ngayah, tengah nyén. Yo nyén. Dong bina-bina nyén. Lemina. Sing lemina. Apa luir? Wong di. Nah, maksudnya di sosok. Inggih, ya. Nah, langkah puncak langkah, nah, ini batu-batuan. Wénten sarang. Nunasang untuk jejatan walungan langkah langkah karyan. Inggih, ya. Dungo cukur. Ayo, nyangro, nyangro. Nggih. Sagala pengayah, ya. Dong, pindah-pindah, nah. Enten, enten, terus, terus, terus. Naik, beri. Yang. Nagih ati. Wacana duwé sané tunas titiang. Mawinan parek pramatin ring ajeng Cokor Déwa titiang. Sedeng melaut pesan sama. Niku manten ulian tiang lah. Awinan paukudan gelahé nyesengan ukudan paman. Pang sira jadi balé bengong ibu kaya. Nggih. Nah, ada mula salah raosan lah, Paman. Kéwala, nang lautang pada negak. Inggih, nawegang titiang ingkang Palungguh Cokor. Duaning sampun makasami sané pacang nyanggra pangandikan duéné sampun siaga mangkin wénten ring ajeng. Inggih, urusan. Sing ja lén baos gelah. Gelah mula lakar nglanturang. Kénkén gumanténé bebaos gelahné suba liwat. Nyanggra karya agungé dini di tanah konyang. Apan mula uning gelah. Wewangunan pamané makejang suba praga. Mawanti-wanti gelah ngraos kéné paman. Gelah sing sida lakar ngwerdiang jagat kauripané. Yén sing kasungkemin baan pangabih, kéto masih panjak-panjak gelah. Inggih, inggih. Madaging kadi wacana. Mengah ring sesuluh, ring kakawin Ramayana. Brahmana satria maha dulu. Sujatinya paras-paros sarwa naya. Wikuatan penata. Iya, ilang. Apa wiku Ratu Asirna. Nawang. Yén rerehang ring panjero désa. Punika sampun sané mangda sinunggal yén sampun sareng sami pangabih dué minakadi panjak-panjak. Yén sampun sinunggal kayunan ping kalih manah, majanten jagaté jaga landuh. Nénten dados puput antuk Cokor Déwa kemanten jaga ngurtiang jagat. Yén ten tunggil kadi atur parekan, ipun ipracana sami. Titiang minakadi pangabih Cokor Déwa. Kadi seserek sané adung tiang. Pateh makadi Ida Sang Brahmana kalawan Ida Sang Satria. Cokor Déwa pikalih ring panjak. Angayu bagia keneh gelahé rasa galang apa dong suba jani pamekas. Indik pangabakten pamané suba rasa yang kamulik maring maring. Kéto masih paman. Né saratang gelah dumadak kayang pamekas yén paman buka kéné. Adané dini di tanah kauripan. Waduh. Lén jani lakar baosang gelah. Apan karyané suba nangsek paman. Gelah meled nawang. Suara patrané di pamekas paman. Apa ké suba pragat katur makejang. Gumanténé anu nawang pang sing tuni ngawinang. Rered mungguing kawibawané suba liwat di tanah kauripan paman. Nagingin kadi wacanan Palungguh. Maka sami sampun sela paduduéné. Sampun katuran titiang. Kakawanten wénten pinunas titiang nyanan. Satmaka titiang nanging pinunas Cokor Déwa ngadeg. Mangda sampunang sela pada kewanten punika, ini maka dados mangda wénten bebaosan punika ring pasemetonan punika. Nyet manah ipun matur, sapunapi dresta dué sané sampun mamargi. Yén rereh ring ningsikin Cokor Déwa pamekasné ring pasemetoné punika. Yén Cokor Déwa muputang antuk sewala patra. Kasar antuk titiang matur kurang. Makadi anak rasa Cokor Déwa ten mocipun. Nah, yén wantah matur, Cokor Déwa tebih, Ida Yanak tebih, ngawéntenang atur, yata bebaosan ring semeton Cokor Déwa. Pang ada nyumekenang atur. Inggih. Itu atur paman. Inggih. Paman. Parindikané buka kéto. wénten tetandingan yata pamargin upakara. Sampun sami wénten sami ring pacarubané. Niki titiang sutil ngertayang. Wénten sampunang sumeliah. Sampun mengah taler ring awig-awig, ring sajeroning darma caruban putra pemah. Sampun mamargi Nah, kéto suba. Lan mau usaha bareng-bareng yang ngewerdiang. Paman, man panjang-panjang lah kéné. Ring ajeng titiang nglungsur pangampura. Cokor Déwa sampun sawuning. Saking tigang rahina titiang ring puri katuran matiang. Nénten naenin polih. Ida Paman. Panjak dué ring wewidangan sané kaperluang. Durung sida ipun malih titiang sami mangda ngaturang ayah. Punika awinan ngriinin titiang ring Cokor Déwa. Jaga nglungsur mapangarah ring panjak dué sané durung keniatin titiang. Sedeng melaut pesan buka Paman ngraosang indik panjak. Indik pangayah lakar ngayah mai ka puri. Kéwala rasa gelah samatra soleh dadi laksanan Pamané, Paman. Jadi mawinan buka kéto. Ané sanang lakar nahan Paman tunggil dadi gabang Paman. Napi malih ring tatuh titi titiang ayah kampuh sampun. Sing kéto nyén Paman. I Ayu Ratih pianak Pamané kemudian tepang Pamané sekarang kepatihan. Mula sangkaning Paman sing lastari lakar ngemang ia ngayah mai ka puri Paman. Wah jero né uling pitung dina lebih suba mayah. Ngatur ngayah ka puri. Dadi cening pianak beliné sing ada majelawat mai. Saking kéngkén. Maturang sisip mamitang. Napi mawinan panyeroan dué pianak titiang? Ring panjak dué sané tiosan titiang. Yén ipun ngayah ring puri, ten keni raris ipun ngambil karyan napi-napi. Ten pas kabaos pianak patih agung. Kemudian kéto ban Paman makena. Yén belogan I Ayu lakar kebang Paman di Karang Kepatihan ben pidan lakar ngenah. Ni mula galah melah pesan lakar ngédéngang kebelogan. Ada ratu tukang tulis tunasin. Yén suba lantas sida suéca. Ya, ida lakar gumantené ngicénin kéngkén. Inggih, inggih. Apa belian meluh ke pianak. Gemper titiang. Inggih. Tuh ulian belog né cening sing baan kangkén uli ka puri. Dini suba nak tongos ngidih pepajan, lunah pepajan. Yén belogipun kapan titiang, teng adi setengah belog. Menang kayang kewekas sing bisa lakar ngajak déwék. Lugra titiang. Yén sapunika, ngriinin titiang terus monggo. Jaga ngrereh panyeroan dué pianak titiangipun. Nah, yén ini ulang-ulang. Menawi aturipun kewanten énten. Pianakipun nambet wénten ing manah atur ijang. Pas kalintang nyeneng sayangipun ring pianakipun kantos ten kuwengipun tangkil. Yén kéto nyalanang sayang, soléh, bané ban gelah, nah jani Paman. Gelah Paman masih tangkil kéné Ratu Tukang itu di pemrajan. Dipaebat ngenan Paman itu melarang. Kéngkén sorahané pang kanti ngawinang ngenang ini kawibawan gelah ini. Dan bareng-bareng yang sama. Yén indik punika nénten sandang malih baosan Agung. Titiang jaga nabdab nagingin sakadi wecanan Palungguh Cokor. Parindukan premiya pada Paman, gelah sakit. Gelah sakit. demen ngajak kelihan ngajak senangan apa tiang niki. Oh, bané tan wénten tunasin ajang, makadi biang, Jayu yén kantun nyeneng, sapunika. Nah, inggih puniki sampun sareng ampun kacang tiang. Napi ngawinang ajin Gusti Ayu? Setata seneng aturang ayah ring puri. Kenapa nih, kenapa? Lan nanging budal, kantos ping tiga, ping pat tiang masoda, punika ring dalang kebaktian, dan nanging budal, dan rauh. Kenapa dengan anak iki tadi, Jang? Dados mangkin sampun titiang uningang. Irika ring puri, nak ngaturang ayah akéh pisan. Semalih bajang-bajang, kalintang tiket-tiket Gusti Ayu. Tungkal sané ngaturang ayah ring ajin Gusti Ayu. Nak bajang punika jegég pisan. Ih, di masodané punika Gusti Ayu. Nak bajang-bajang ning ayah. Jegég-jegég, saja kangis kadi titiang puniki. Benang sing benang lemeng sing tahan mulih. Malih siki Gusti Ayu, duaning Gusti Ayu setata parisesa dan madrebé biang, sané mangkin sampun Gusti Ayu pacang kalerehang biang baru, mangda wénten iring mrika, iring kabencingan, tunasin ajang sakadi baos Gusti Ayu. Ija begini, apa? Ados ija titiang sampun semikan mungkin. Kan seneng Gusti Ayu nggih. Pastika sampun seneng. Tiang demen. Ajin tiang sing damel sempat keren iki. Dereng menawi. Yen metu mekelon ajin tiang adi pangapit dina di puri. Tunggu dadi sing tandingan tiang metu kene. Tumen jane dadi dina metu kene iki. Menawi ten purun menika kinten ring Gusti Ayu. Yen sampun pastika niki. Yen rauh ajin tiang pengilin, Bibi. Terus kinten rauh tiang baru nika. Puniki ajin Gusti Ayu rauh. Ning. Yo. Ya. Yé, né nak kéngkén tumbén jeg cara nak mamentos. Yén biasané aji mara rauh, kupuh cening nyakjakin aji. Béh, aji rauh, aji rauh, saha medékon, mecik-mecik tokoh. Né mabalik, ajak aji ngraos, ngejit nak kéngkén. Wau rauh aji. Aji mara teka. Sampun marayunan, Aji. Ngudiang cening ngunduhang aji marayunan. Eh, ayu nawang. Yén pangayah di puri jani ané. Jak, bang. Kan kaajeng-ajengan apa keneh ayu. Mawinan aji sing ana uyuk, undukan ayu lakar pangajengan. Jak medék ajeng-ajengan sarung. Bé bak, bé céléng, bé siap, bé kambing, bé apa keneh ayu ngraos. Napi malih karya aku ngiring kerembung. Nah, kéné. Bibi belog, Bibi. Dados titiang belog. Yén tugasé Bibi, Bibi milu ngiringang jani aji. Ngaturang ayah nika ka puri. Bener. Nggih, sampun napi titiang. Amat yén liang Bibiné. Sebab tinggal Bibi kéngkén baos aji. Nggih. Kenang Bibiné ngalih bé siap. Jak bak moyang. Motah. Bé bébék masih merduduk. Moyang. Bé céléng masih meliang. Bebas ngajak. Oh, yén titiang sareng ngiringang Gusti. Bé lawar putih, lawar barak, saté sing kuangan di puri. Yén Bibi milu bakal ngiringang ajin tiangé, pasti ke Bibi bakal motah di puri. Nah, ini, yén iya sing ayah di puri kan dia pulang. Kéné jadi udah mungkin basah. Mokong permangkin. Wih, kalau kemung-kemung, nas. Ih, yén kénten titiang sering sampun ngiring Gusti ngaturang ayah ka puri nggih. Mangda nyak tiang moko, sapuniki titiang berat pisan Gusti. Gusti, Gusti. Ah, yén kénten kok omong wénten taler. Wih, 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 wih. Ya. Wadah kok omong, aman celaga wéh, ah. Jambangan ageng. Jambang gedé. Yén di pradéné nyilem titiang ring omong punika, mih irit Gusti nggih. Ya, irit nas begitu. Amat ya ledang kayun ajiné. Napi malih sané ngaturang ayah? Wantah bajang jegég-jegég aji. Patut sampun alih ring karang kepatihané. Indayang takénan panyeroan duéné. cang jegég-jegég. Pang cang gondong, pang gondong abet pélong aja sekarang. Tapi yang Aji pacang ngerang biang-biang baru, Aji. Hah? Biang baru? Wah, nih. Ning awinang ayu jak salah tampi ké pajalan. Ada jelema masadu. Malah jager titiang, Aji. Buin sangkaning las cara titiang ngaturang Aji, ngaturang ayah ring puri. Ini yang aksi. Sampai ceriki mabétan ring kira kalang pepatian. Manah titiang Aji nénten maka pikayun mapara. Timulan kayun Aji né sapunika. Pamula dados nénten magalang-galangan, Aji. Nih, Yu. Nang durus liwat ban cening nampén pejabat. Cara raos Aji nang mara. Mula sing ada nyeh Aji mater lakar masang. Yén dadi warta sapunika, duk kapan wénten prasida. Nah, ni bunyi satu pikir ayu. Pecah bener cang nyaprakan mula jani karo Aji teka. Pang tawang Aji, nyén ngaturan bungut né. Hah? Sira balik pasang ring panyeroan duit né. Panyeroan? Nyén ya? Ipun mongkég, Aji. Mongkég? Mateman. Mangkin pacang ka puri, Gusti. Titiang mangkin ngiringang Gusti. Iring naam, napi mangda titiang nyak mokohang sakadi baos Gusti. Sakéwanten titiang purun ten ulam bawi, Gusti. Kénten genit titiang, ah, ulam bébék wau titiang demen. Ah, Gusti Ayu, pacang sareng ka puri nggih. Ah, ulam napi Gusti Ayu seneng, Gusti Ayu? Mangkin iring nah, iring. Ngrasa ibu cara mengaku ibu, jit ibuné belus, mawinan ngrecep ban raos, yang purna dané Gusti. Nyak kalau pedek, Hé. Tiang. Yén Nyai dot cara ngaturané. Nggih. Ada piodalan kebogan gaé gedé nah. Aturané ka pura. Gedé aturané sinah gedé kusurnya. Nah, kan wantah sapunika. Napi malih di pradéné madaging, kénten ulam ayam, kakak napa? Agung dados lungsur titiang. Sok nyi pang pecah mas. Waduh. Yén bungut nyi aturné, apa upané? Né no. Né. Mangkin bungut. Titiang ngaturang bungut. Yén sira titiang ngaturang. Apa atur nyi? Nggih. Dané ampun madué cangkem, titiang lah siki kemanten. Kalah pun pedek, pun. Pantes pun menceramah kamu jenenge. Indik napi nika, indik napi? Nak kéngkén dadi sing ya panyeroan. Rejani bibi ngempat. Indik napi, Gusti Ayu? Ada bibi matur pesan. Matur napi? Mai malu. Matur napi titiang? Ari sira titiang matur. Nggih, mangkin ampun nyantenang. Yang simpen tinggal bibi. Nggih. Itu bibi matur kéné tiang. Indik. Meneng dumun Aji. Langsung makan di tiang. Walau iya nyamat, yu. Wah, cakep. Gusti ngentenang titiang nika. Yén kena titiang pemraé, suwun titiang aturang ayah. Ngelah jelema pemenang. Napi, Nek? Ya. Bibi semeken matur urusan dingan tiang. Indik napi nika? Awinan dané Aji nénten budal-budal. Dané nak seneng ring puri. Ning aturang ayah makajang jegég-jegég, napi malih Gusti Ayu pacang ngrereh biang baru. Ane bibi matur begitu. Saja pasti. Ah, dija nika, dija? Jawab, kula. Jawab pidan nika. Itu aja pesan. Ane nika wau nika. Bener. Dong lungan, Sar. Né wau rika. Gusti Ayu. Gusti Ayu nak duka yukti nika nggih. Makesiab saja tiang, makesiab nak kayaknya nih, Bibi. Ajin Gusti Ayu nak ten wénten ten sapunika. Titiang wantah gumanti nyujudin kayun Gusti Ayu. Sing ada buka kéto. Ten wénten. Sing lakar liyan, ah. Yén madéndéng niki jumur tiang sampun tiang. Nak sampun lantang jumur tiang niki. Man, nak dané Gusti Ayu sekata parisulsal ten kocap madérbé biang kantun nika. Aksamang titiang wau. Ten sampun kadompen titiang. Ngukuh aturipun. Yén patut laju rauh tangkil saking puri, titiang wantah ngaturang panjak prabha. Orta di margané saget tepukin cening Paman. Ada nak masadu kéné, ada nak masadu. Yén ia luung tekén cening tekén ati. Né melah-melah sinasaman. Yén ia gedeg tekén ayu tekén aji, sinah jelék ayu jelék aji, bakal salah. Wih, Déwata Raja Wisuna niki sampun mamurti ring jagaté, ruk makasami. Niki sampun anggén titiang pepelajaran. Menawi jani, mangdané titiang berbiasa. Mangdané sampun titiang jam setaka mutu. Raos Wisuna, yén mara orta di walung, kadén cening sing dadi resep bakti. Né yén pantes duduh resep bakti ukudné, nyampun nuduhin pajalan cening sadina-dina. Hah? Napi terus titiang aturang ayah kapurian, Aji? Mawinan Aji kanti sepuluh makejang-kejang. Mabalik mai ngalih ayu mulih. Sawiréh Aji di purian. Mungkin sapunapi, Aji? Yén panjak cening, cening kelih mapanjak. Aré najah tang Aji pangadung ayah puri. Jani ayu pianak Aji. Bingit tan Aji sing bang Aji ngatur ngayah. Yén alih uling makebles mara lekad. Ané kejeroan sing dateng. Kadi rasa puyung sing bang Aji nengah. Né, ngayah cening mapurian. Diastu sedeng tajeg Ida Sang Hyang Prasara. Pang sing Aji kén. Ah, titiang sareng mesti sareng. Kengin sajawiné nyai né patut. Wih, sadang kecil bisa, titiang sareng. Hah? Tadi dia mangkin kala becik titiang pacang bergaul ring ayah. Wah, wénten nak tuna-tuna mesti. Hah? Nak tuna-tuna. Nak mudian apa nak tuna-tuna? Mun niki kala bagian matur sira. Sampunang dengan Aji. Ipun aja tata benjang. Pamekas semangkin. Durusang Aji marayunan ipun. Puniki panyeroan duéné sampun ikenang jam pesonin. Yén unduk marayun sing Aji lah, unduk jadi. Ada lalar sampun. Nah, nah, bala, pitekat Aji becik. Ning ngetengah. Di subané cening nyojog kuliah. Pang bisa cening ngajiang tongos Aji. Pianak I Patih Agung, sor singgihin paribasa. Né, aku lima. Tak sejawan itu. Gegaén cening kadi puri. Gegaén mesin to, Mak Nyai. Man geginan napi, Mak? Nirdo nirguna gegaén itu, Ratu tukang ojok melajah. Melajah makarya banten. Melajah makarya banten. Aduh, Gusti, tiang perlu nih melajah makarya banten, Mas. Nah, iya. Tiang pacang numbas banten ring griya tiang lain. Aman, iya, iya. Yén tadi cening manikuan pangupnian tadi, Aji pang dadi tukang. Né manut gégén manut trilontar adya prakerti. Né unduk mateduesan, unduk majejaitan, unduk tetandingan banten. Nyén déwanin tukang. Nyén patut gurunin tukang banten. Né cepang ukudan cening. Pang sing ulah laku, mara tepuk dané kéné jak ukudan. Kéngkén kéné Gusti Ayu, nak mula kéné, pang sing. Oh, berlalu coba banten. Titiang pacang naos pelajaran déwék, semakin durusang, durusang. Disubané pinang-pinangan tiang, kéngkén baos ajin tiangé saja. Inggih nak wantah patut sapunika. Sotané iraga dadi manusa. Mulan patut koné, dibajangé bakal mlajahang déwék. Yén bin mani buané disubané lantas ibu, yén nak nawang, nganggoang lantas ada nak nganggoang. Ditu lantas mlajah kéngkén bakal mlajah, suba bakal nyantil pianak, suba bakal ngayin somah. Nah, suba gitu. Inggih, asané mangkin, iring dada abang inggih mangkin kepuri aturang ayah. Paman berada kerudung ngajak timpalé berguru panjang-panjang. Saduanten nak wénten matalang bukan titiang panyeroan. Sekar apa? Mangda wénten aturan. Mangda matalang, kéné, kéné, kéné. Mang, lima dadi tukang ngumbah piring. Men kéngké déwék dadi parekan mula kéto, bengong ati tekén pangayah ya. Ada mapamit. Ada ané rauh. Mara tangkil tukang jaga di perantanan ratu. Kéngké. Kosong cunguh né badang uyang aku. 50 balé suba nyakan. Mih, tuh, aku duwé bakat nang karya néné. Nah, udah hitung dari Sang Prabu. Gimana sih? Dané ané sabat-sabat uling tuni uling ribuan. Sing ada rauh, dané Gusti Ayu pangayah itu. Kap jalan kéngkén mirip né dané tujuan. Yén asin sing suba dané rauh, ajiné iring sing kéto beneh. Ajiné kan mabubuk. Sing rauh dané né. Né sing suba iring kan tanggung jawab itu. Oh. Suba liu mapamit pangayah. Nah, nah. Jadi ngajak, ngajak ada rauh suba nglingsiran sing kéto. Oh. Alah, beri dulu lah. Bau sama titiang. Duh. Tadi tiang sama. Nggih, dados bau, Ro. Beli, beli, nak dadi panci aja dah dua nih. Nah, pengrumus. Iya, kan, ngiringan tadi. Oh, tiang, tiang ada orang ngomong, ada orang ngomong. Saja lah, beli kan orang ngomong. Yeay. Yeay. Ini mau dagang jaja, eh. Dagang jaja apa nih? Dagang jaja getuk. Ah. Awak-awak kan dagang jaja getuk. Kejuruan dané Gusti Ayu, ya. Ses kéné getuk kencang. Demikian. Aksaman saja tiang. Kasepan tiang tangkil, tiang matur saja tiang. Oke, Teh. Marah aja tiang. Dané riki ring tiang ini. Tiang bakal ngatur ayah di jalan. Bisa, bisa. Ah, itu kan mau lihat, kan mau lihat. Tahu kan, Gusti Ayu, emang tiang besakeh karyané. Ah, sané mau pamit akéh, sampun, main akéh, sampun. Akéh, Gusti Ayu. Aduh, sing gimana tiang kasih. Inggih, mumpung wénten. Mumpung wénten. Becik menika. Lah, jenengan lho. Kok tekan kena piye, nah? Abang sing lampung tiang, ah. Siap, siap, pada payu, ah. Ini bedik pengayahane gitu. Ayo, kan, Haji. Iya. Terus, iya. Busung, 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 busung. Ini gimana? Betek jadi ini apa, apa, apa? Kéné laporané, sampéan tumpol kuangan buin 3 tali. Né tawang kan, ah, sampéan penyot kén kuangan buin 50. Oh, sampéan penyot cai nampi. Sampéan penyot 50, sampéan tumpeng 3 tali. Sampéan nyimpen buin 12. Sampéan nyimpen nok 12, oh. Alat-alat, Ci. Alat japit. Nah, terus, Pak. Alat japit. Udah ngaé, udah. Ngaé bagian 6 tali, kan. Cukup, ya. Tuh. Dia lah bangkak, deh. Kan 6 tali 500. Beli dumunan dia gembangan yang lingeran. Sampian tumpeng, Bang, 3 tali. Sampian nyimpen 11. 50. Sampian tumpeng. Oh, sampian tumpeng. Sampian penyot tuh. Sampian penyot 50. Kan, tumpeng, 3 tali, Alat japit. Alat japit, 6 tali. 6 tali. Ah, ah. Mutu, kan? Jelengan sareng Gusti Ayu, jelengan. Mutu aturan anu. Ini betul. Betul, kok busungnya aturan konyang. Ngomong, konyang aturan. Moné juru pendeta suka gitu kan ini. Mumpung nang, nang, ayo. Yang. Tuh kontol liunnya beli ngemang yang ke jejaitan nungkun main menjadi moné busungnya. Ya, keras sekali. Weh. Dah main kontol mau tali-talian liunnya. Jawab jenik-jenik ngai tadi. Weh, sing tadi kerja tukang las, belum aja. anake. Ai, pipit ini, jeg mai malu apa puyang? Iya, ini masih bisa ke puyang. Wéh, biasa pengayah. Nggih. Yén tu ada karya apa, yén gawat nak mau kaya, gawat nak ngudiang sih gitu. Wéh, pengayah kudu ke suba. Ah, bakal nguap ini kejang ya. Apa ben nutur ora ingat? Wéh, dimulihin makejang apa busuk pada melima bapak. Lima pamit. Oh. Ada ngaba semet. Ada ngaba busuk. Lo dadong ci ngaba busuk, ngaba besar sangkila, kalau di puri. Sampean penyot kan kuangan ben 50. Oh, sampean penyot, cai nampi. Sampean penyot 50, sampean tumpeng 3.000. Sampean penyot ben 11. Sampean iripan nak 12, oh. Alat-alat ci. Alat japit. Nah, lu suba. Alat japit. Udah ngaji udah. Ngaé bagian 6.000 gén. Oh, dia nak bangkak, deh. Kan 6.500. Eh, beli jumunan ya kembangan yang ningahan. Sampean tumpeng, Bang, belum sampean iripan 11. Tikat. Sampean tumpeng. Oh, sampean tumpeng. Sampean penyot tuh. Sampean penyot 50. Kan tumpeng, kembali, Alat japit. Alat japit 6.000. 6.000. Ah, ah. Untuk kan? Jelengan sana mesti aja jelengan. Bodoh, orang lu. Tapi bener. Dek, kok busungnya atur punya? Ngomong, punya ngaturan. Mone juru pendeta suka gitu kan ini. Eh, biasa deh. Yang kok kontol lionnya beli ngemang yang jejahitan nungkul main jadi mone busungnya. Ya, keras banget. Weh. Dah main tutup mau tali-talian lionnya. Yawat jenik-jenik ngai itu. Weh, sing tadi kerjaan pang las penuh meyaja, nake. Ai, pipit ini, jeg mai malu apa puyang? Iya, ini masih bisa ke puyang. Wéh, biasa pengayah. Nggih. Yén tu ada karya apa, yén gawat nak mau kaya, gawat nak ngudiang sih gitu. Wéh, pengayah kudu ke suba. Ah, bakal nguap ini kejang ya. Apa ben nutur ora ingat? Wéh, dimulihin makejang apa busuk pada melima bapak. Lima pamit. Oh. Ada ngaba semet. Ada ngaba busuk. Lo dadong ci ngaba busuk, ngaba besar sangkila, kalau di puri. Ci busung di puri, apa mulih ke masih? Apa gitu, mirip gitu. Ah. Beli, yang main makejang malu, ben sampean baju. Ya, aturin, Nenek. Siapa bakal budal ini? Iya, iya, ada, iya. Tapi apa main? Lima. Iya, ada. Iya, ada, iya. Tapi apa main? Lima. Iya, ada. Yén cara ini di puri, nak maduasan, bukan yuk kéné, aku ada beler, Ci. Lo sing tekan ngomong, yuk beli, tuh yuk kéné, ada sih yuk kéné, Pak. Ya, mana apa ada dicari kalau cocok. Nah, sing kamu main, sing kamu main dong, Bu. Bénjang-bénjangan, yén ngayah ka puri, maksud Palungguh Gusti, maksud tiup. Ngomong nek sing ngomong nang tiup. Niki tiup, niki tikah. Eh, semah. Iya, semah. Ini semah, tandane nih. Lakar sih lo nanya, Bet. Semah ane suba berangkat. Oh, suba berangkat. Suba berangkat. Ane suba, suba masuk. Lalu wong yang apa? Tiup. Tiup. Tikah. Nih, senang. Apa nak karya gedé, kena bemani kuan, ben buang kewah meninggalnya. Ben semat. Yang kok kira tempéng. Sukla nanti. Apa sukla baru ke kantongan? Niki toya mineral. Yén nanging titiang gendis, weteng panas, Gusti Ayu. Niki nih, bungah gedé. Ledang, ledang, ledang. Kan wénten pangayah panyeroan, Gusti Ayu. Kang Hyang, titiang parek. Sanang suba bakal lain tiang. Yén tiang suba makita, pasti tiang bakal makarajana. Terus pemerakan di dalam. Sampunang bungut. Tadi suba tajeg Ida Baskara Dipati tiang parek. Jangan becik manahé, napi wénten ring puri, pakaryan, Gusti Ayu ngambil, wénten pica omong niki, sampunang bungut. Ini, lo, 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 ini, lo. Yang saya begitu begitu. Yang nunas, dadi ya. Ten kayun. Nggih. Usan kena suba nunas kéto. Mana utang-utang? Lo, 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 lo. Ya, Mas, gua masih baru dari Oh, sing nuwun mulan payu, terus di. Iya, iya, sing mau betul, ya, ya. Apetik lo. Nah, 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 nah. Sing mau betul. Iya, apetik mah kalau. Beli sing nuwun. Ini lo. Cang, cang tongkayan, Sir. Lebih. Aleman amping nak bajang-bajang, kadung maguriang, ya kok sih. Kor Déwa mawacana, kaping kecil ngayin pengayah. Tiga kan nyaga, mangda cemer. Tadi oyongan, sampun. Saja. Sampun atur ya, titiang. Oh, sampun. Sampun, puput. Ini maro kamu. Saja, suba yuk. Lo suba lo. Sampun. Sampun ikut yang ngoyot, Mas. Alih gelas, Mas Bagong. Jangan sing ngoyot. Jane. Nggih. Di lemah, oh, di sini. Sampun iki, aturin titiang Gusti Ayu ten kayun. Oh, paman nunas, bagi kutang-kutang. Titiang ten titiang nunas, belum mungkin galer. Nak mula beras, nak, nak, nggih, sing keto kok. Nak mula nak luh-luh kae sisi. Nak lek salah kadang pada jual. Woi, woi, lek. Apa? Ada gelak kang lo. Di bongah ada ya amah sih. Wangi bane. Bedik-bedik minum, dan sebawa kene basang gedé, lebihan minum keplak. Bisa sakit kiper. Nah. Tapi rasane kon. Oh, leper, leper. Yang itu makan saya. Pleng tangannya. Ya. Tangannya. Ane mau di penutup bandannya apa? Kami ngiangan anu nih, tukang bebanten nih. Aku penyerwalian Dewi Tuas. Dia Tapeni. Dewi Kedap. Nah, percis. Aduh, gila, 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 gila. Aduh, jeg bagus atuh kok. Sinampurang yang yu japit pinang kok. Lo, oke nah. Yang sakit bener kita aja tunas kok. Déwék ke mana? Cek utak nah. Wih, lah, ini dia utang, ini cari kan yang sebab pagat. Di sini nah. Masa rame nih. Minyak tungguin lah, sini nah. Iya, Ji. Sing tangkil. Oh, iya, iya. Parekan bilih sampun. Dadi Tiang mainang modél, Raden. Wih, ratu gedé modél. Nah, dadi kias, sastri. Ya, ini. Nyangkih. Ini ratu bengong. Bengong, Cokor Déwa. Sing bengong anu luung, sing bengong. Ngembenin manggihin. Paling kalau manggihin pagaén tiang, tiang luwih sing dobel. Uning makara mana sampean punika. Sajan. Jaki tukang banten, dadong tiang tukang banten riin. Jaki dadong ci tukang ci bisa. Uni ring batang umah kantos mementik daksina, dadong tiang polih oleh dadong ci ulian. Inggih. Buat ngaé banten. Inggih. Inggih. Nando munyi kan. Sekarang buktiang yén sajan ci bisa ngaé ke sini, nyak luwungan. Sudah tak sudah. Jati nggih? Hah? Dano nggih? Nah. Nggih, kasih. Coba, Mas Ayu. Loh, Mang Ile, anu ini loh, wah, ini loh. Pasti loh, lu bareng nolih ya, lo, guys. Kalah yo. Nggih. Puniki kalanipun. Nggih, nggih. Nang ambil dumun asiki. Arif, madungkaya kenanipun. Sampun dungkaya kepisan. Ah. Maksud, ambil malih siki, lingapan. Sampun malingap. Nah, dong keras yang Niki nasi jak mriko kimon. Nasi boleh. Sampun malingap, wit tumpuk. Kan sampun nyelkep tumpuk kan. Oh. Rauh, hari ini kepiting. Puniki Semar alusanipun kepiting. Nih, kawan-kawan, sing ja kepiting. Tapi itu piting. Oh, piting. Ning ngisi-ngisi balon, kemarin kepiting ada. Punika salah tinggal ya. Ah. Apa rauh pitingé? Batan tengahné ancuk, tebak ancuk kepitingé. Letut. Kemudian bayu, ya, bayu wani kan setan lah. Iya, nah, teko bayu, teko anu. Nggih, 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 nggih. Nah, kegaya. Telinga. Apa kedan? Wuh. Kados bungkut. Dapat tepuk lah. Wah. Ci udah, udah. Oi. Mau balap festival nih. Luwungan kéné kalau kenyang, kenapa-napa. Ibu ngaku. Oh. Nabot-nabot kayak nyemak ketua semua. Ayo nih. Ci paling-paling tiba ke Praga, sisian Bang Denny ci ulah. Sing ratu, tiba nasi, tiba bubuk. Ada sing tiba bubuk. Tiba nasi, tiba tampola, tiba palang. Apa cang bisa? Tiba taluh, tiba lindung. Wih, ada sing tiba lindung, pulang lindung ada. Tiba lindung. Kéngkén. Kéngkén. Kéngkén carane. Kéngkén. Kéngkén. Nah, nah, coba. Ini lagi nih. Ini coba. Masa ini tiba lindung? Ini tiba lindung. Lindung. Oh, wah. Ané ngukur mulat kelakar pada di banyak, Bang, wah. Nah. Yang pamit ini, yang banyak. Yuk. Yang pamit. Lo, ada situ. Ada. Mantap gedé, bayu gedé. Kenah masih gedé. Untuk apa nggak benyah lawan. Nih, dulu. Nang madu. Sapunapi? Mara inget, Bu. Ah, ini napi, Ratu Agung? Titiang paling mara. Dados nénten? Yén di ngoreng mo deh, ya. Sakadi ring jumah tiang wénten ten ngoreng mo, Ratu Agung. Ngoreng bawang, angin mo, wénten. Ayo mipet ya. Benar mau kuat nasi bokin nih. Ya, ini. Tapi ampun kénten sapunapi? Nah, ngoreng bawang, ngoreng mo. Nggih. Panyeroané mongkég mara cager. Yan lén bang, belang bener, tinggal matahan sih, Bang. Suwun nasibat yan luh mongkeng mara jeg ratuh ngerintik renyah adung cara munyi nih. Niki apa jang buat nih? Ah, mangkin niki aturang ayah. Nggih, nggih, mangkin. Oh, jani Bapak ingkang seragam dulu. Gusti Ayu, niki yang pacang aturang ayah rika ring kolam renang, ngoreng bawang anggen mo nggih. Sama kita tiang belajar. Sareng, sareng, nggih, sareng. Nggih, sareng. Yo, kejang Debra sebangun nih. Kejang pacang belajar ngarenang mo lagi. Dok moyu. Sing tawang di keluargan tandus menepuk, buk mesepuk, adeng muyak. Muyak tandus nyen ngap penyingakané. Yén muyak adeng badeng nih. Aduh. Nah, sekali muyak adeng sapuniki. Nah, lu mongkén nak biasa ngeliling di adengé, terus kengken kena andus. Yén sampun biasa, terus niki nih. Sajaba to, pang pada pragat. Di pakeluargaan pragat, majajahitan, nyari sing. Nah, Yuki taler sakadi wecanan Ida Bagus Gede, Gusti Ayu. Mangda makasami puput karya duéné, malih bos-bos yén titiang bosan gumunan ring santana, titiang jengkak Gusti Ayu mriki malih. Saja ya, Yuki. Titiang pamit pun nggih. Enggal-enggal ya, nggih. Titiang pamit. Bro. Tuh, awak kan jago gol niki. Puniki, puniki tuh. Titiang rauh ring panyeroan duén Luh Mongkég. Eh, pigasan. Tuh, keselak ngenyes nyuh, token. Sing ngenyes nyuh kan ngaji. Ya, girang nyuh malih samas. Ngomong nih anu jago. Lengis gas lah. Mau beli lengis gas deh, jadi beli lengis. Sung dia main beli lengis gas. Oh, dah sudah. Ipun nyentak dua gol betul benas. Pipis. Nuk dina tuh. Ngen keras sunah sinana ki. Keras sinana. Mau keras. Mangkin. Ratu Bagong. Nak wantah kénten parekan duéné makakalih nggih. Jait pisan. Ten dados sampun titiang ngoreng bawang nika. Pangorengane belah wéh titiang. Jelema lengah pada ruang. Kan pénten ya tiosan. Betén longane meh nang lima cuma duduk. Jadi nih. Ane gedé ada, ane ngenyalah ada cenik ada. Iya, iya, bener, ibu banyak orangnya. Tiang sing nyangka. Nah, main yuk. Itu jangan duduk mengkerepadan sikok. Napi pacang asal keluar orang. Yén dadi pangulin di ngawit, nuas, tinggal atas nyai kecamatan Keragat. Pacang keluar. Ya, singgah gelah bareng-bareng anak sayu ngurukang nyai, meh seneng gitu. Nah, pang kéné bening marep kanggo. Kekinan lo sana masih pelajin. Pang sing bisa nunek, pang sing bisa merintahan tuh kan. Pang jangan kekenyemak. Siap bener. Mara pemelajaran matuas. Krempiang kéto. Tuh. Yang mentong kéto mai to. Oh, parekan duéné wau. Ah, kénten ngepung-ngepung miwah ngerapipun. Kayang titiang encin né sareng, encin titiang bener. Lah, kéto mai. Oh, iya. Titiang men gelah sering makejang kéné. Kang Ayu nak ngemang contoh malu kéngkén. Marane lain. Yung isi. Lain malam dulu. Kénten mau napi? Kénten. Saking titiang angob, weton sugra kénten sampian, pakalin ayu, becik pisan tur asri, mula titiang manahé malajah sapunika. Para kagingsir polih kadi nguéhin conto. Ipun kocap dueg nyait, wénten munuk napi antukipun. Niki sugra kelas, ya. Sira nolih Déwa Majén, nolih Déwa basangé kenyah. Tuakan lima, oleh nyait biasa nak gigin yang pakpak, apa busung, nah? Sapunika. Mas mangda uning kan sapunika. Raris wénten sampun sedeng anu, Bli Ayu dong sampun bangus antuk titiang sampun ngejar-ngejar, serah ngejar nyaup raris kénten ampun. Inggih. Ipun Ayu. Oh, pacang ngebaosin Ayu. Inggih, terus, terus, terus. Yén ring ajin Ayu titiang sampun mabaosan wau. Sampun. Sapuniki atur titiang, Paman, Paman. Kéné yén ngancan ngrenyek nyén gaé di purian, pak bekarya, di nguda kéngkén saget nyén Yayu. Kapeteng ayah di purian, méh misi nginep pada nyén. Itu di Karang Keputren. Yang makin ngerap penyeruan ini pun ngomong. Gusti. Yén ibu madéwék muani, yén sing makatang I Ayu bakal angon somah. Pih, masih ibu mati. Ijo buin ngalih lén I Ayu. Berarti sapunika arsa sampun kayang nggih. Itu yang penting. Banyak manut bibit, bébék, bobot. Bener. Nah, bener. Napi-napi midang-midang siosan pacang baosang marang déwék titiang. Ibu milih kapining I Déwa. Apanan I Déwa ngelah karyané. Kéwala pang sida masih I Déwa ngetokang padudukané pang kena umpan panjak I Déwa sedaya. Sedeng ayah ibu. Men ibu ngelah katasang, indik ring paeban. Panjak I Déwa di bulan Kelabang. Sampun. Sami polih sabenton titiang mrika sané ngundut ring Raja Naran sampun. Sané makarya-karya sampun. Utama pang patuh pada Déwa Nyanggra. Nah, lénan kéto. Dadi ada saran buka atur di paman Tuhan pengabih Déwa. Oh, ini suara patrané ini suka majalan. Yén sing koné ada nyumekenang atur. Ring para ratu ring dura negara, mangda wénten malih nyumekenang. Ya, sapunika, Bu. Sampunang sumenia, picayang ring titiang, titiang mangda polih galah gumanti mlajahin déwék, matur-atur ring para ratu sios, napi pada sapunika. Ring dija patut fungsi titiang. Medal ka Mulang, ka Medal Pura, kéwala dé. Di Medal Pura melah angkusannya di Déwa Ketut. Dengan pedus jadi. Énggal saling atur, salah tampi. Walau melakang anggon pesan itu kanan Déwa. Inggih, mugi sida titiang pacang nagingin kali pawacanan. Sampunang sumenia. Paling kedah. Bang, karyané bén malih semengan kan Déwa majalan. Bénjang semeng? Inggih. Yén sampun titah Ibu, titiang ten purun tunggal. Niki pantes matur ring para ratu. Padem titiang. Tiang. Yén kita kan semengan lakat. Waduh, gaé. Magenepan kang ngubuk tabuan dadi. Bén mani semengan luas ka Mataum, ka Gegelang, ka Singasari, ka Medang, ka Mulang. Gitu. Boya kadén mara dadi inget, kancrit Ni Ayu dadi neked dini. Ayu. Dong suba kanti kancrit ayuné ngemasin. Anggon ayu nekul tatung gelah. Nah, dumadak-dumadik ada suécan kawi. Malarapan né neked dini, kayang paminah ayuné rumaket matemahan sing sida lakar pasah ajak gelah ayu. Aduh, selah melah. Mumpung Ni Ayu jani nginep dini. Sing dadi sarwa sambil nguliang jerit nénénan. Alih ayu didong sira. Madak mati pang sing melaib. Ketinggal sapi sir. Sar né, Bagong. Tang napi jenengé? Sing tiang mameteng né, Sar. Tiang ayah ngubut-ngubut padang. Sing tiang pangus, ngubut padang, peteng né, not peteng né padang. Gabak-gabak, tiang sané jén nyemong, bubut tiang janten. Né kan tebal deh bubut, janten mana, eh? Wih. Tiang. Sinawa. Napi? Apa né? Karang Kaputren iki. Yén suba Karang Kaputren, nggih. Yén pantes né nongos dini. Sané patut nak istri-istri magenah mriki. Yang betawang nak istri nak luh. Nggih. Ci nak luh. Sinten, jaga nak muani. Yang sebetulnya déwék muani, ngendi mai? Bisa muani itu nak mriki. Sing. Kok doang nak mriki? Lah sing lé. Napi? Gelah nak nureksain, ada yang nak nyaru-nyaru mumbut badan. Kata dulu kemarin mai, sai. Yang ayah. Wéh, yang méngé di merajan busan tinggal gelah kerong itu. Susah kepada susah badan semua matane. Mak malam-malam merajan deh. Ampun, méng silakai. Nah, nyaru mumbut badan. Tadi mulai. Tanda sugine sampun iki kalau pada melawan titiang. Yukti sampun api kalau pada ratu. Ada lakar kuat raos sebelah kena ayu. Yén bulan pacang bebaosan, oh itu wénten rahnane bénjang, bénjang jeruk. Wéh, bin mane gelah luas joh, mideh pada ayu. Yén urip titiang enten maju dikene ratu Bagus. Iwatene linggih Bang Bocok Dewa sane dalem titiang. Di pradene wénten ipun panjang kuning. Sampun napi dadosipun yen sami linggih Bang Bocok Dewa Bagus. Wéh, pang sing ora nawang kikis-kikis. Titiang lungsur. Terus makan saya kira-kira Ratu Bagus titiang ten purun. Ya, ini ayu. Titiang ajaran wénten panjang rauh mriki. Ilian aksi. Niki wantah karang keputihan Ratu Bagus Gede. Gelah paman ngraos, nyuksmang pisan tekén buat pangubaktin ayuné. Kanti kancrik ayuné né anggon ayu, mebet katon gelah. Rencana pacang masang parindikan punika. Boya tiutala punika wantah pujanipun Rama Supadma Ratu Bagus Gede. Ada lengkap buat raos gelah, terus sana gini. Pamit. Saka pun ini ratu. Sing mangkulas. Kulah ming kok kae. Sing nyong cicing. Sing adong-adong sebuah ngataning dari panjang. Mana sih kawan? Kulas sing mangkul ning mang mi. Dalem banten gong ragat tanding. Gong itu cari bapak kacang. Kemudian siap, kenep. Man siap, sang cicing. Jame. Bisa, bisa. Makemit kita nyak dado. Bagong. Yang makemit, yang makemit. Makemit. Déwa. Nén. Né dong uling tunian ci padini. Dan. Dan. Betuni, dan. Kali apa sih, Nén? Saking seling, dan. Wénten miong, aduh. Wénten aja miong, wénten. Daksina soksa ngantuk miong lo. Upah titiang res miong. Makecos miong wani, miong kuuk. Hah? Malaib sané luh jerih. Jerih. Upah antuk ané wani, magelep ring gedong. Buang miong aris rika. Di gedong aris miongé kénten. Mau buang-buangan. Di tekoné wani ya. Cok, cok. Yan, yén sajan uling tunian cai dini, sing makejang suba dingeh tur tawang kéto. Tan. Sami. Tepuk titiang. Nah. Kénkén ningeh pada mari. Igangsar ping tiga ngencang. Tawang titiang. Anyang-anyang. Sapuniki piragi titiang. Ayu. Ayu. Yén upamian gelah cara mamula-mulané, Ayu. Nyak suéca Widiné mamentik lunas lanus, Ayu. Saget sida buin pidan mabuah. Da ilah-ilahanga nyenah, Ayu. Ka puri nyen aturang, Ayu. Jalan apikin, upa-upira bareng-bareng, Ayu. Jadi gini, nang oyong. Nah, mapan cai maka dadua né nawang unduk kéné, sing kéto. Nggih. Ada pangidi gelah. Napi? Manian, pradé ada nak matakon. Nggih. Jeg bawak matur, titiang tan uning kéto. Waduh. Dan belum. Belum, tiang saja, pas uning sami titiang uning ngaku tan nawang kan belum, ya. Amat belum. Kan tiang nawang inget, tiang. Oh, belum, nah, pang sing ci orang belum, pang orang kiri, eh. Lambih bunguté ngraos nah, wah, énten, énten. Kanggoang kanjut kan mapaét, da kayang bibih lambih. Énten purun. Nah, gelah ini. Inggih. Manian, yén ada nak nakon unduk gelah kelawan Yayu, to né sandang tengilin da sambat. Ini ring kita. Yén ida nakonang cai, da oranga, da aturina, yén ada nak lén mara uring. Aduh. Ci sing resep. Sing adin da orang-orang. Oh, sami dan saja. Bangsa. Inggih, inggih, inggih. Ajak lu. Inggih. Inggih, inggih. Inggih. Lebih tegas wedang dia. Sapunapi? Cai pangiring ugi gelah jani. Lanjut ken para ratu. Nyungkenang isen curahné pidan pang ida ledang rauh. Oké. Mai. Nggih, ya, nah, upacara yadnyané. Titiang. Nggih, daftar abdi lagi. Jangan. Urusan. Terus. baju parak, kéné. Yén sing bisa magambar mulih. Somah kukup jumah. Dek mun soléh-soléh ada timpal muani gambalang ngolék. Yén nak muani gambalang baris. Jauk, topéng. Sing ja gambalang ngolék kudiang meneng. Ini. Nah, tukang tuh. Orang punya buduh. Yén saja cang buduh sing di Bangli kayangé. Yang kena-kena pasang timpal. Orang nas ke gurun kompiang dauné. Kena kéngkén. Kena kéngkén kalau bisa orang ya. Sekangé raga dini suryané lén gambalna ora buduh. Awas nas ke gambalné nah, orang nas ke. Yén moné liak kenehé. Dija ja liak. Kebet uling betén longé. Ngantek ketutup. Sing maan ngalih. Jani i déwék mimpin segala seni, baik seni tari, seni silat, makejang, iraga mimpin. Ah, yén pamekasné, Ida Déwa Agung, Ida anak buduh. Iraga dadi patih sing buduh. Wah. Reto luwungé dadi bapak ini. Apa ja tagih? Sing taén puyung. Pi mara ketroget banget pipis. Sum mara ketroget sumpel. Oh, sepak mara ketroget sepatu. Kéto ledang waktu ini. Kalau ada cacatnya udah-udah. Raga kena masih duduk, Dik. Dogong! Woi. ada yang orang dadi pemimpin kerja. Sinah ia ngurung sekegaman ini. Jani gendingin ben kuat. Pahlawan nak dokumen. Rajon. Tentu. Maros bakti. Wih, bagus sigaret. Gelah ningeh orta ci, Reng. Cai koné dadi guru, Reng, saja. Nggih. Dadi guru cerik-ceriké magamel, magending saja, Reng. Ah. Nggih, nggih. Kayang ke seka gamel urung ci magending. Jagung barak anggon bubuh, lapis wadah penarak. Tan, nika kénten sira. Nika ngending tiang nak kénten kan. Met. Met. Kénten ni. Kénten kan tiang. Ah, cai inget ke déwék ciné. Ngudiang tan. Kadén ci dadi parekan. Titiang sampun bareng Palungguh Cokor Déwa né paling sayang. Yén saja ci dadi parekan, inget cai yén telah medal, kéngkén menana cai. Patut né titiang. Matur ring mantuk Palungguh Cokor Déwa. Tangkil cai marep. Tangkil inggih. Beneh, suba ci tangkil. Déréng. Mangkin wau medabdabang titiang tangkil. Ari lampah cerakan hidup. Pacang matur pamu mantuk ring Sang Prabu. Saksana. Pang tan mektak. Dija ci maan urung-urung nangkil kéto? Yén gelah truna penangkilan cara jani, benehné cai bisa magending. Ah, magending. Bener. Magending pop. Pop. Nggih. Pop apa ci bisa? Pop celana. Pop to demang. Demang, kénten. Nah. Kénten wénten dingeh tiang silih pop, kénten aba olahraga, kénten. Lén. Ya, nika. Lén. Rock. Rock. Nggih, rock. Kénten. Dangdut. Ten rock blues ten. Sing. Magending titiang. Nah. Pop apa ci bisa? Titiang sampun mimpin samian keseniané. Pop daerah ci bisa. Nih. Daerah Bali. Gampang. Daerah Jawa. Halo. Daerah Madura. Ah, beres. Nah, Bali malu. Bali. Pocapan I Wayan Buyan. Itu gending Bali to, Yan. Bali itu. Sakadi bintang tiang sesai magadang. Sakadi bintang tiang ya. Sokah pikiran tiang selesai megateng. Sokah pikiran tiang selesai megateng. Mengenai anak bajang selesai. Segang bé cang, cang ngeren ci magending, cang ka ngigel, dadi duga atin ci ban ngaib. Kénten lek titiang. Igel Palungguh Cokor Déwa kadi kulik-kulik cong kénten. Dulin, jani gending lén. Yan. Pok awet ci bisa. Madura. Pok Madura. Madura titiang sampun. Nah. Mara orang Bali kadén sing bisa magending Madura. Ngapoté wak lajaré itang ngalih. Ring majeng tanta nala pada melih. Oh, saja oling, oh, dék na, oh, Sampun, sampun titiang seken magending Palungguh Cokor Déwa. Ampun riki genah, no. Jajah. Genah nika dumun. Oh. Ci magending. Nggih. Cang abénan. Orkés, orkés. Orkés, ampun, band. Ampun cang band kénten bé guling, nah. Nah, terusan. Ngapoté wak lajaré itang ngalih. Majeng tata nala pada ngalih. Ana dali, oh, dék na, oh, rén majeng. Nah, bener pelit sing itu. Tan sampun benah nika. Ampun daging wénten nak musik tin, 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 tin. Tapi bah, ampun nak kénten. Nah, mangkin sané banget tunas titiang mantuk ring Palungguh Cokor Déwa. Nah. Indik sapamedal Palungguh Cokor Déwa. Cai gareng bagus, sayang. Titiang. Jani kéné, suéra cai né dueg, sujatiné ngaé girang gelah. Kéto masagirang yadi. Cai tangkil. Ai, sané wau mantah kegaduhan titiang dados parekan. Titiang nunas sinampura mantuk Palungguh Cokor Déwa. Kemudian to sang gelah nak demen. Nggih, banggiang titiang nangkil ngarin Palungguh Cokor. Yadiastun cai néwék jani ngarekan gelah, gelah nak demen. Nggih, raris Palungguh Cokor Déwa kemudian. Tangkil cai. Ai, nggih, nggih. Tundun yadi. Biasana tondén bangun kalian pang. Kemudian mana? Banggiang titiang nadam samian. Nah. Raris, raris, raris. Kéweh gelah sesuunan nang lengeh. Jani ada ariné masih poyok. Nah, apin kéto masih déwék lah, kal tangkil. Aksara gedé-gedé né. Oh, né durin ento, oh, yang satu. Mata kang ngono pingat. Bener selong nah matoné mengorot. Tapi do daya tayung anu. Montor matané. Oh, né sering ada tahu, kita nggih. Mana ada nggih, nggih, kuwi nomor montor. Kacunduk kajanten ini. Ya, patut sareng tiga. Yang kenuning, mana di jalinan liwat, malah kita kena tutup, Pak. Malah mingat, tiang mau igel-igelan. Kanuning antuk linggih, puniki rabiné, punika yané. Ngawag-ngawag, kena. Adén né, adén, adén. Oh, iya, Ari. Bener. Ari nika, sing duagung ini. Ari, adén. Punika? Yang biané. Ada. Yang jero. Jero. Yang luar. Yang raga, sing parekan ya. Parekan, Beli. Uli kuring titiang kaula, Ratu. Saking kauripan. Né cai parekan uli kauripan. Aduh. Jelas uning lah nyamun di kauripan. Bida sampun iring titiang pedek tangkil ring anak lingsir. Mai, inggih. Jén yadi. Jatah, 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 balik jebos. Yang menang itu kayu itu. Kesana kan. Pamit, Win. Ya, mau tak itu, tak itu. Prabu uli kauripan nak bagus ginjing, né. Nggih, ngenten kocap, gatra né. Yang ngene, mangkin ngene. Semeton barangkali, nah, dari semeton. Nah. Oh. Iki pesen tiangé. Ih, jaga kelawan bagus ya, adong. Wah, kenapa semeton? Niki wénten, niki pucuk pecinta ulam tiba, oleh jemake. Cocok. Aduh. Nah, ini terus. Ati bagus. I Adi ortané bumi, Pak. Oh. I Adi uling kauripan bagus ini, jangan. Nah, sapuniki sampun kawéntenan Ida. Ampunang banget pamuji. Luya. Beli suba nyaman Ida udah 5 tahun. Benar. Né adin beliné. Eh, yo bajang. Bajang genteng. Ya, Ri. Au. Eh, eh. Nak sedeng, nak sedeng, sedeng. Beli, Beli Agung saking gorengan, nggih. Biar ada suami mriki. Oh, betul tiang ngimpi, nggih, santai, nggih, nunggu ya mriki, nggih. Boleh nyumpun, no? Nggih, sampai tiang tegak tiang ngimpi. Oh. Wéh, I Adi nak bisa ngelangi, bisa ngimpi. Wéh. Negak bisa ngimpi, ngelangi wikan ngimpi. Duh, ikan idoné, aduh. Bendan séda bisa ngimpi, salah. Masemeton sareng kalih puniki. Nggih. Menawi sampun saking titah kawi, titiang sudah kacunduk ngiring beli sareng I Déwa. Acepan beli ayah tangkil ring lingsir I Ajung. Kalau ngidih adin beliné. Tawegan, mangda sepisan titiang matur ring ajeng anak lingsir, ngiring. Yén gumanti ka lugra, sareng-sareng. Mandek kasep, kan? Terus, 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 terus. Yén suung pianak sing ada genah. Beli Agung saking Puri Kauripan mriki. Nika sampun tiang-tiang tiang. Sampun apian to Aji. Mangke prasida ja tiang masembah ring Agung Kauripané. Aji mamantu ring Beli Agung punika. Jeneng genah sué raris tiang bajang. Sida ngenamé titiang malih. Pun kaliwat niki. Nak nyepi sampun nampak, malih nangkin Galungan, malih nangkin nak nyepi. Terus titiang lakar nak nyepi kemon. Sayuwakti Ratu Agung Lingsir, titiang nak dalem ring Ida. Uling titiang dados panyuwang, ampun ring puri kakantun ten meniki to. Aduh, niki. Sampun nangkin Galungan Ida. Duh, sumanangsaya. Aji mula nyadia pesan ngetohin pianak tambengan janji. Inggih sira malih tiang sareng tiang, I Agung sampun kayun nolak rabi. Yén saja sangkaning syarat kayun Déwa. Tuh, tiang utang aji. Nggih, nika sampun malih. Cingak. Ratan malih. Né maka cihna. Sida aji bakal naut nyén kayunang Ida. Nggih, mangda ten melé, pun, pun. Yén sapunika titiang parekna ulah siki nggih. Dija nah, ané matané gedé-gedé kalih nika napi? Oh, inggih to. Ya. Ada cerik gasingnya, ada nih. Ada pas kénten kenyat ke bengné. Ampun, ya, matur, ya, Aji. Wénten tamiu, mangkin Aji kayun nrima yadi. Untung udah sing nang mai patangkil lah mai. Beli ngalih. Nggih, beli ngerah. Iki déwa nyén. Rong paham aja beli, aja beli bisa lihat. Aksi sembah pangastungkara tiang. Nah. Oh. Tadi dini janji. Apa, eh? Di banjar jang mau. Apa, eh? Ogoh-ogoh, eh. Wéh, ajen, ajen, ajen. Aduh, tahu kan? Ogoh-ogoh. Wah, hei, né cening mirip Arjuna. Wéh, kadén Arjuna. Prawati. Wah, opo, opo. Jangan gitu. Lan, kadén cang sing wani kena cerita. Lanang malinggih makingkung. Eh, kadi ekor. Ai. Sing pamitan duka. Sampunang mengah duka, ampurayang, tiang madrebé parekan kadi ipun, nénten keni ipun tata krama tata sila. Duya. Né té jani sepengrauh ceningé. Nadak kadi rasa kayunin aji. Apa mirib ada pabuat ané bakal tunasang ning kapining aji. Inggih. Mamitang lugra matur sisip. Pakawanan kadi pranagata titiang parek tangkil. Tan sios titiang gumanti ngiringang raos ipun titiang. Jagi nyumekenang daging sewala patra sané sampun katur riin. Uyung nari sampun polih kawacén. Cening, yén buat surat Hyang I Déwané, sing isiné tuah ngundang aji mangginé prasida aji ngrauhin nyaksinin yadnyan I Déwané. Nggih, suba. Tunggiang wén kanti saat nyumekenang. Nah, né té pamekasné. Ada mirib ané kuangan adané dini, anggon nak cening masih nglahang. Nggih. Amangkinan mungguing daging upakara makasami sampun puput pungkuran menawi wénten kekiranganipun janten singgih ajung beli sareng sami praya sungkaning titiang sampun. Ning, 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 gitu, ning, ning. Wédang apa ngajak lén-lén nih. Oh, tapi nggak ada yang wédang, ya? Puniki, Adi. Tapi, sampunang. Sampunang, Gusti Agung, sampunang. Ten, ten, ten. Pengayang di abos-bos. Wédang kan kaya susu. Pungkuran, pungkuran, Adi. Dua ketaluh, kan? Sapuniki, Ratu Aji Emba, sinampurayang, tiang nénten polih asué, pedek tangkil iriki, duaning kantun makéh siosan sané déréng polih tangkilin titiang sapunika, makadi irika ring Tegelang, ring Singasari, ring Medang Kemulan sapunika. Oh, mangkin pacang matilar saking. Nggih, rahina mangkin mangda puput sami punika puput mangkin. San. Ya, kok kita bos. Bu, mangkin jadi ya. Mangkin sampun pacang pamit. Punika ke Medang Kemulan, Ida Hyang Jakti, Ida Sang Hyang Pertangga Dipati sampun suruh. Pertangan raris priyaga mangkin. Tiang sampun mapasenter, Ratu. Yén kéto nyén batos sawengi, paling titiang semangat. Beli ajerih, sing tawang nyén jan lantas metemeran kacap jalan. Oh, niki nang tau kaya mriki, prarapan beli. Ampurayang, pungkuran beli mawanten pacang tangkil polih galah yén kami nginep ini sing. Nggih, polih galah kirang yén. Apa yang nginep, nginepnya? Abeh. Mara ada nak bagus tuh jadi andian nginepnya. Namun timbul sih lo nih. Nyak nginep itu. Yan, nak sedikit. Yan, lo. Ini pakai. Eh, lo. Selama sing bisa ngaba déwék. Kanti tandang ibu nih, ini ya jelek ke kadén lo. Barang tandang, barang sing kanggo ketua arti. Yang kota, yang atau raya, kan, ini. Ning, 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 ning. Jani cening mapamit. Suba karuan siring sap Ida Sang Hyang Surya. Baya lantas ni pian ni. Sing ngaji, sing ngelah tongos. Kéngkén lantas pangupet panjak-panjak. Panjak Déwa muang panjak aji ni. Sing ngaé nang Déwa, sing ngruang pianak. Ayu ni. Inggih, mungguing pasuécan ajung suksmayang titiang sakéwanten indiké sapunika makawanan aditu atur titiang sané wau, mangda sampunang puniki ngawanang kadan kasép tangkis titiang jagi tangkil ring para ratu sané siosan. Ampurayang pisan. Punika. Yén suba sing dadi pangolin aji, kéngkénang nya. Inggih. Mangkin jeg puputang sampun. Nggih. Jalan ini. Madah. Labda majalan sendiri. Ngantos ngidang, gelis-gelis. Saur kayuné menang darian. Pun mendikan kayuné. Ngiring titiang ja nyarap, Cokor Déwa. Napi wau niki? Pada Cokor wénten éling ring angga. Ngiring mantuk angsa-angsa. Sing luung dén bayu nu, ajak ini sang makoldep. Napi? Soléh. Soléh napi? Yén alih biasané bulané sing uling kangin. Betul, betul. Né jani ngudiang dadi uling kaja nadarin bulané. Dados wénten sasi saking kaler, nah, ten wénten asapunika. Napi? Wéh, no. Napi tios, napi? Dan cara taden, kenyung manis, kasar, matur trawat, Déwa Ratu, cek ngilang-ngilang. Mangkin, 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 mumpung. Wéh, Bang, Bang. Enten dadong titiang, Bang, Bang Mateh, udah panak. Wéh. Boleh, Cai. Gempak-pak keni aji. Colek. Colek. Sayuwakti, kadi kepetengan titiang né manah, sing usah apa né nera. Yén becik kepetengan kénten atur. Yang sune énggal mati, yang brok-brok énggal kalih sing mati. Setongkring ya, setongkring. Apa orang setongkring? Ada. Bulan jagi tunas yang gerayang. Dija ada bulan. Wah, apa? Aja ada bulan di samping kalau raun. Woi! Jangan orang keliru. Awak-awak diri, Bang. Kekayun Bang Haji, kayu ini unik. Sangkan laksana muang sepeng kene kena Bang Haji Cindra. Né cening ada kayu né déwa né kapin pianak kan. Sayuwakti pameksan yan nang Juang! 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 Pangenang! Oh, napi malih sampun wénten baos kita beli. Lugrayang beli. Yari jagi tunas titiang. Yani. Wih, bebas. Juang! Awangan tu kalau gedé. Menicén ida yari mantuk kekuripan, kalau sampun udah bego gelah. Semua makelo. Sira wastane? Ini pada jani tintin. Sira apa kegelan diri? Ah, siap, sing didong orang. Yé, no gelas ini yang lain. Inggih. Pradé sapunika ten sinarengan. Titiang masagapan beli mau iwaha niki tojek puput sampun sareng sami. Ya, menika jadi su. Ya. Dilingah kepelak Aji tah mengah jani. Inggih. Kani sing kéné pamekasnya adi niki muni. Nah, ning cening pianak Aji. Aji suba tua. Dani Aji nak doyan dongok Aji nututin pianak men kénkén cening. Yén suba sangkan Ida ada masih kayu gini kan. Apa kuwi Aji? Men ada kayu gini kan. Nggih, sakadi atur titiang sané riyin. Santukan titiang sué san sampun bajang puniki. Yén ten titiang ngiring kayun Aji, malih pidan titiang polih kesempatan. Mangkin sampun mumpung wénten titiang asa titiang. Orang, Cang. Adén Cang sedang buang. Sedang buang. Tapi kaya nang bidiang Ya sampun ngedang buangan nang rereh nang rati. Lagi, Bang. Suba tadi né. Ning, wih, gedé nang mai. Jani kéné lantas ada né mani puang, pang sing cening nyempulungin aji. Men kéné nang aji né ada né boleh. Serang aji. Tamangan titiang napi ya sampun yadi. Busan kadén yadi matur, napi ja antuk pesuang kesaktian aji kéto dingeh tiang. Terus matur kénten, matur kéto Bli Agung. Sing ora-ora. Buang. Beli yang dia mau pamit, beli ledang, beli. Juang. Ya, juang. Tiang. Yén suba tuah dadi pungelan aji kayun i déwané. Mula tuah tungkil megatenane madan sih. Sinah bakal matemahan kali. Jatuh sia dadi pinugang ini megaten aji. Nah, tuan ini. Lektekang aji pada wasan. Apa buin lantas? Rauh jenenge mais, mekenang yadnyane déwa. Jani kéné lantas cening ngaba. Né pianak aji. Wuk yadnyane déwané. Aji lantas kecil tukang ngranayang wuk. Yang sapunika antuk mapikayun nénten. Ajung sampun kalintang suéca. Asung lugra ring titiang, indik irika pangayah. Titiang pacang mungkasang. Titiang jagi matur ring titiang. Ipun titiang sapunika. Mangkin sapuniki, yén ten minab wénten pamargi ayu kadi mangkin, minab kamar titiang kadi masekolah. Amung medeng kemudian sapunika. Nah, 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 nih. Sat melali malu kemu. Nah, manupan di subane ada pada wasa, adung lantas. Pisungan aji kelawan biange dewa lingsir ditu. Betul. Nah, nah. Malu mana upacara Ratu Ibu, inggih, inggih. Inggih, anu semua. Cara kamu, tadi ya. Ring beli ini. Yén punika, aji ledangan ring puri riyin. Titiang pacang mapamit, ida-ida Ida Agung, kita sampun. Wih, itu sing parak-parakan. Bisa, betul, nggih. Nggih. Itu kayaknya kapah, luas, tuh, mau jalan, nak sing pati ngeluk. Nggih, bagian, bagian, sampun bagian. Parak, nih. Aji, penyeruan. Bagian. Parekan titiang mangda ngiring yadi. Oh, Bang. Nah, samirengan malih. Inggih. Arta brana sing ada nyén pabekel aji kapin dewa nah panjak. Parekane gareng kepiyung ngiring. Oh, sami. Nyén niku angon panjak kata-kata. Iriki ring papan tiang kenal tiang suécan Ratu Ajeng, Bu. Kayang tiang jagi pamit. Inggih, inggih, dulu Ratu Ajeng. Antuk I Ari, waluya celepa polih pamor. Ah, tur masak adung. Oh, oh. Yén alih di pewayangan né. Lepa man, tegap apa ketenai? Sakadi Ida Sang Hyang Semara. Mesane? Ngaduk Sang Hyang Rangda. Ah, cocok. Sang Hyang Rangda. Sang Hyang Rangda. Sang Hyang Rangda. Semara Ratih Nyalantara. Semara Ratih Nyalantara. Kalau jelek. Hah? Jelek. Jelek, jelek. Jelek, ci. Jelek, jelek, jelek. Ci, ci, jelek, ci, jelek. Jelek, jelek. Yang tu? Jelek, ci. Jelek, jelek. Jelek, jelek. Pasti sing ci nganggon gelah. Ci tak panak ci nang. Jelek, jelek. Nang ci jelek. Nang ci jelek kena kajeput. Hei. Oh, iya, orang aja. Niki kalau bakal puri jangan setuju. Becik kan kalau mau duwe rayon, udah ngelah rayon. Inggih. Ayunan pasir né jelék. Jelék, ci sing kal nganggo, nak gelah. Titiang tan setuju. Tan setuju. Tan setuju titiang. Nah, amen ci sing setuju, jeg mekar. Nggih. Gelah sing kuangan. Titiang pamit. Pamit titiang saking mangkin. Nah, sing perlu pamit. Ya, pamit. Ya. Nah, Pangeran, tiang mau pamit. Yang kedua lagi ngambil mriki, tiang mau sembarangan. Men suud apa ini? Nu ingat-ingat nih. Tiang mau pamit. Nah. Pamit. Beli Agung. Ada layah cacing dia. Menung yang raya yang balakan beli. Jelék, jelék. Menang, menang, menang. Nah. Punapi, Beli? Ngiring, ngiring, ngiring. Ngiring, Bapak, nggih. Titiang. Titiang ngiring, titiang ngiring. Niki sampun parekan. Ya, sampun ngiring. Ayo, Dano. Lawan, Dano. Yang Déwa Dani makelo pesan luas. Yadiastun beli nénten wénten malih ring sampingan. Indayang aksinan dari bumi sini. Riantukanipun sampun utus titiang mrika tangkil ka Mataram Pura. Kegegelan, ka Singasari. Riantukan doh pisan dumadi pamargin. Dumadak ledang pikiran titiang. Ring demi melinggih. Ibu. Aduh, Beli. Sing wong-wong keneh ibu niki. Sajawaning slamet rahayu pamargin titiang nggih. Ida nak lingsir yajung irika ring Mataram. Asung nugraha ring déwék titiang. Riantukan risampun titiang kapetengan tan dumadi kaicén bulan pinaka suar pinaka sundih, Bu. Ih. Nggih. Awanan titiang nak polih kadi anu plak. Man gelem I Déwa kaditu. Oh, ban kenyal I Déwa mirib. Sampun sapunika, Bu. Piah. Makeber manambung mangulayang. lemuh, molah, nyangat gading, nirus kejaut. Héh, nirus kejaut. Sledét kali tatit, kenyung manis, kasor mantra, Déwa Ratu bihi. Kemudian to I Déwa kéto ni. Lén peluh I Déwa ni kini nyacak. Tegtegang bayuné jeg cara nak nuduh I Déwa teka ni. Pang seken, pang jengker, jeg kali dodari, Bu. Aduh. Aduh. Ni. Tegtegang bayuné I Déwa ni. Mangkin mun pirang. Rajapala ngantén ngajak dodari kén Sulasih. Blés lekad pianakné muani, Durma. Tiang ngantén ngajak dodari mangkin. Tadi luh pianak pidan, tuh, I Déwi Durwini. Ning, ibu ngidih kén I Déwa melang-melang bayun I Déwané, Ning. Lek atiné tamiu pedadi pada rauh. Ngujang lek. Ning. Tamiu bakat lek kén pamekasné tiang ampun demen liang tan makadi-kadi mangkin. Secara nak buduh I Déwa teka, Ning. Wah, buduh. Ija ada prahara bulan sida ban I Déwa nyujuh, Ning. Ibu tan percaya, jegégné kadi bulan, lamun Bu tan percaya mangkin rereh tiangé. Wénten becik nyen nggih, ping jebos makesiab, Bu. Tumén nyingakin anak jegég, bah, lantas kan. Becik nyen, ayo nggih, mangkin rereh tiang. Kenyung manis mangidani. Oh. Ih, né bulan I Déwa ni. Niki sampun. Bulan mataun. Sing bedaya ibu ngajak, I Déwa ngajak bulan ka kéné Ratu. Adi kéto sledét bulané cara sedek. Ya. Sira ninggal sebenarnya. Berat né jreng-jreng kulon galong ibuné Ratu, tebangan nyeledét mai. Ratu lingsir melang nak, dia membawa saja ngawak-ngawak. Anu nak anu, bisa nak lingsir kéto nyau. Ih, pun beli niki. Nggih, nah mangkin langsung nak matur nak yang. Sang lugra matur. Yang sampun, nai, matur nai. Sampunang ibu ngejar ibu. Mangkin titiang sampun mantuan ibu. Mabading, mabading. Nggih, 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 nggih. Boleh to? Dumin mabading. Nggih, boleh nika. Nggih. Adéng nang runtak. Ibu. Ibu Agung, minta maaf. Sané wau, nénten patut nika Ibu. Nah mangkin, Yuktiné, titiang sampun Yukti, mantuan Ibu. Mantu. Aduh, mantu nggih. Mantu, beno, mantu. Aduh, beno. Ini. Mansan I Déwa ngalih rabi. Tiang jojoh gumi, selat panggung, selat jurang, peluh pidek tiang dani, buka driki jeg ngenah pelat iraga lingsir. Ibu ten nganggén, nak tiang kal nganggén. Terima nggih, naé. Menten kali jangkung nggih. Sepalan butan reyopot tiang nggih. Pengayang pun. Tidak kemekat. Pedih basang kentung nasi tuh. Aduh, doh, Ding, doh. Ibu ngerasain pianak leh. Bang, bang. Kentung ibu nih. Ngoyong nih, ngoyong. Bang, bang. Ngoyong, malu. Iya, iya, beli aku ngedong raga. Kanggo Andri Dora dia. Nah, nih aja ibu nih. Nah, nah, nih. Kudiang ibu mending. Apa nih déwa nak tresna, nak kéweh, nak megaden sih. Nih, jagoné juang I Déwa, adin I Déwa 5 taun. Yén I Déwa mula demen, ibu demen masih. Nah, kénten mara sayang. Sayang ibu. Siapa napi, Bu? Asa mang ibu, nih, ja ibu mara ngraosang nika. Ah, nénten nyandang baosang nika malih. Titiang, non. Kalau Ibu Agung duéna, kata punika. Nah, Dé, ibu nawang I Déwa kenyel. Nggih. Apa nang lejong medong. Tiang pelopor kene, Bu. Bu nautang I Déwa patut mesucian. Nggih. Kemudian, Bu, ibu nih, Bu. Ning sayang. Mesiram. Jangan. Nak alam yang dagang tape, eh. Tumbén nak gelah nak pikir. Cai yén kéngkén yén jeroné yén nak kéngkén ini no. Dagang di dija jatiné. Tiang uling dirah. Itu saja rumah jero. Nggih, tiang uling dirah tungkul ngurus rudal Sekud dan nemé tiang mungkin. Nang benar-benar ya ragané ngraos. Ah. Ragané. Tiang Madé. Madé. Ah, Madé Gareng. Madé Gareng. Ah, mulai. Oke, iya. Umah di dija? Umah tiangé pemesenné lek suang. Umah dija sing nakonang pemesuang? Nggih, umah tiang saking mah. Oh, parek, parek. Oh, parekan. Nggih. Setonen ci mekat. Uli mataun pura ci, bo mirib Basuki. Bo mirib ci Basuki. Pun, Basuki, mau bersih langsung. Oh, yang kita sing kena kan ngingetin dagang tape orang ci. Jangan tuh kue tenang sakit. Mancai nawang jelas suara naraswari nih. Paling gue cakap dewa. Bener. Kaken bau apa? Kaken bau. Apa? Kalau calo cuma munyi patu anjing, munyi cara di mata pura. Nggih, nika ten mentah. Kadung titiang dados parek kan. Yan mula saja, cai uli mataun pura dari. Yang saking mataun, parek sayang titiang. Oh, sayang. Uling cenik titiang marang ngantos mangkin. Oh, uling malu. Kanti truna mangkin. Ah, cai mirib suba nawang, kéngkén seorang arih. Pamargin Ida Hyang Widhi Agung, nun masih pernah semetonan gelah ditu 5 taun, sing suba antar benci. Ampun, samian. Nggih, samian. Ida Hyang Widhi Agung lah, kapan kodak lan apa kelu sing kaya tangkil. Ampun, Ida madué uga. Nggih. Masih beli nakonang lagi anak. Apa, toh? Menadi, adi. Milian-lian nika ampun titiang pakai, no. Ah, sing yo gitu. Jelék ditu di mataun pura dini di korepan nak jelék. Oh, kata. Apan i cening ditu di mataun pura nak suba dadi mantun lah jadi. Dados siki, dados. Bener. Pang tawang lah. Masih kéngkén pamargin Ida Hyang Widhi Agung ditu di mataun pura. Sing suba sekan-sekan awal. Sampun. Sampun. Sampun aja. Kenapa nih? Ah, samangian mriki tongosne, ah, semut mriki, tak samian, kamu kene menikian. Inggih kawisésan, Ida, nu cara malu. Tan dados orang-orang. Sing dadi kéto. Yén mula cai subakti kapining Gustin ci uli madaum patuh masih bakti kén gelah. Kéngkén? Sapuniki ten, Bagong Ja. Kéngkén? Sesuunan titiang rika ring madaum ten nenten. Bener, kéngkén? Wih. Sakti. Niki sampun. Sesuunan titiang sané ring titiang mriki. Oh, cening madaum. Ini ada Agung Istri. Kéngkén ya? Wau di puan. Yang di puan. Ngigel. Dija Ida ngigel? Rika ring puané. Wau wus ngigel. 16 kicep namati. I cening uli madaum pura, nggih, kantun gelah. Nggih. Dueg ngigelang kicep mati. Nggih. Wau wus ngigel 16 kicep mati. Kéto amat ja dueg i cening ngigel. Pernah suba mai kakorepan di ngedengang ngigel cara ibusan tinggal gelah ceklikan. Cek tan wénten nyai nang. Nggih. Wala kéné, Ré. Yén mula saja nikaing jati cai subakti. Tundén pesan Gustin ciné. Dong pesan nyan. Kéngkén éngah-éngoh igel liané di ngawénang kucitné mati ditu di madaum pura di ngedengang mai korepan. Kéngkén laksanané darma. Ané melah to sandang. Pang sida kaconto, dini sekaning panjak lan di korepan. Kéto pangaptin gelahé tua. Kéwala, yén ada dingeh gelah mabukti nyan, kanti panjak gelah dini di korepan, mati ulian laksanan Gustin cainé. Tan pariwangné, ia lakar majekjek, dadi caru dini di tanah korepan. Nah, kéto né pangaptin gelahé, gelah nak ngwerdiang panjak dini. Pang sida rahajeng panjak gelah dini, pada kéto yén bikas cainé nyén beli polah. Matuh tingkah madaum pura, cai mati. Aduh, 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 mati, mati, mati. Aduh, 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 méh Ratu, bungut apa koné néné? Bén besekné ci pang nawang, nah. Yén dini di madaum pura nak setata ngrastiti bakti, yén ada né corah lakar mamurti. Sing ja makelo ya maurip. Tan tawang cai bena besik keneh gelah. Gelah sing suka jadiné pembantu jak Gustin ci. Aduh, mémé Ratu. Dadi bakat orang-orang dadi. Mati beno. Nah, kéngkén penatene. Gadah. Sekala gedé bené. Iraga bakal kadukean kén dané Gusti Patih Agung. Yén di montoné seken pisan suba baos dané. Nyai ngiringang Gusti Ayu ka puri, melahang ngiring. Sing dadi sledat-sledét. Nggih. Gusti Ayu. Gusti Ayu sungkan nggih. Yén ten sungkan, sakéwanten sakadi lesu pisan. Ngiring ajengan ngiring titiang sampun bosan ring paregan. Tiang kondén makita, Bibi. Makita kémanten? Yén Bibi seduk metuah lautang maluan, tiang dot bareng-bareng ngajak ajin tiangé, Bibi. Yén titiang lumunan titiang dados panyeroan, ten dados, Gusti Ayu. Sing kéngkén, mau ja Bibi maluan. Tiang ja, Bibi, di betén galangé ada pipis, Bibi, Bibi. Tiang ja, Bibi. Ten wénten dagang napi. Nak pasariané woh-wohan mangkin. Ayang tiang, Mak. Kan wénten niki di tiang ngerem. Bibi. Gusti Ayu sampun uningin tiang mangkin. Wau aturin ngajeng. Duka ngedebros ring titiang. Apa tawang, Bibi? Wau aturin rujak, pramangkin ica. Pasti Gusti Ayu nak sampun niki nggih. Sampun kéngkén? Sampun. Sampun. Sampun nggih. Di pradéné saja kéngkén, Bibi? Demen titiang, tiang yang ngemanokan Gusti Ayu. Ah, Gusti Ayu. Ané lanang napi né istri pacang kakaryané? Apa dadi tagih dong muaniné to? Apa dadi tunas ring Hyang Pramakawi? Ten wah paican Hyang Pramakawi. Iraga dadi manusa nak nyidang marancanayang dogén. Kéwala nyantenang tuah Hyang Pramakawi, Bibi. Napi ja kapica, ten tunas. Ayu, ané lanang napi né istri pacang kakaryané? Apa dadi tagih dong muaniné to? Apa dadi tunas ring Hyang Pramakawi? Ten wah paican Hyang Pramakawi. Iraga dadi manusa nak nyidang marancanayang dogén. Kéwala nyantenang tuah Hyang Pramakawi, Bibi. Napi ja kapica, ten tunas. Nggih, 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 Bibi. Ya. Tiang bakal énggal ngalihin karang kepatihané, Bibi. Nggih, ten titiang sareng ngiringang pamargin Gusti Ayu. Bibi nyak ngiringang. Nggih, titiang ampun pacang lemah. Lan bareng-bareng dadi panyeroan, Bibi. Dados panyeroan? Gusti Ayu ngudiang malih dados panyeroan. Sampun titiang dados panyeroan ring Gusti Ayu. Dadiné Bibi sing ngresepang kéngkén raos tiangé? Nénten, napi punika? Masih biasa, Bibi. Tiang bakal dadi panyeroan di puri, Bibi dini di karang kepatihan. Terus bawenang dot tiang bareng-bareng di pradéné bin malipuané. Tiang dadi panyeroan seken di puri. Tiang belog, Bibi. Tiang sing nawang apa-apa, pang ada ajak tiang ngomong panak tiangé. Terus bawenang. Yén ajak ngreraosan jak lén-lén dogén. Dadi malénan sebeng Bibi marep tiang orang. Gusti Ayu. Risampuné Gusti Ayu maosang pacang dados panyeroan. Samalih irika ring puri Gusti Ayu. Dados metu sebet manah titiang. Apa té risangkalin basang tiangé Bibi sebet? Sing kéngkén, Bibi. Apa buin ada sumeken baos Ida Déwa Agung Gedé? Yén cara pamulané, gelahné mula, buin pidan ja mati. Kayang penyen aturang kapurian, tatkalané Bibi suba yu. Apa ja keneh ayuné, gelahné saja yu. Yén kéto ada sumeken baos Idané, apa nu tiang sangsaya? Punika daweg dumun, Gusti Ayu. Duaning sané mangkin tios pisan wicarané. Gusti Ayu nderek majeng parindikan Gusti Ayu. Parlukan apa nih, Bibi? Dadi tiang nawang, Bibi. Gusti Ayu. Kéngkén, Bibi, dadi Bibi kari ngetélang yang paningalan, Bibi. Orang Bibi pang tiang nawang, Bibi. Duaning Ida Déwa Agung Gedé sané mangkin sampun. Sampun kéngkén, Bibi? Bibi. Sampun kéngkén, Bibi? Ida Déwa Agung Gedé sampun marabian. Sareng arin Ida sané mawit saking Madaung Pura, Gusti Ayu. Udiang tiang déwék tiangé di jani, Bibi. Basang tiangé. Yén di mononé sumeken baos Idané. Maksud Ida selong tekéning sembahyang. Yén kéné parulukané cingak érang saja pedoman tiangé, Bibi. Tiang bakal tangkil Idané jani. Pang sumeken tiang nawang kéngkén apa sujatiné kayun Ida, Bibi. Sampunang, Gusti Ayu. Yén di pradéné nénten kagegeh atur Gusti Ayu. Sapunapi kawéntenan Gusti Ayu irika ring puri, pamekas anaké alit Gusti Ayu. Pang sepalan, yén cara maju sumpah paceleman tiang belus makejang. Pang tawang tiang saja parulukan Idané. Apa té sumeken Idané, yén tiang bakal ngantiang dogén di karang kepatihan. Basang tiang bakal ngancan gedénan, Bibi. Inggih, yén sapunika durusang. Dényén ora aman dong adi dina, Bibi. Ayu punika wantah kaon titiang taler Gusti Ayu. Wantah, ingetang pamesen tiang, Bibi. Alon-alon mangkin Gusti Ayu. Dadi ajerih tengah déwéké. Dané Gusti Ayu ngraga tangkil ka pamurian. Kentut pengantin dané Gusti Ayu. Kenapa ya? Jeg lén. Nah, kéné tiang. Yén suba beli bareng-bareng ajak adi, aduh. Mara beli ngerasa. Né kabaos, wareg tan penda bungah tan nganggo. Beli Agung, sampunang tiang ngajum-ngajum titiang. Beli sing ngajum, nanging yén beli sing maan bareng-bareng ajak adi, aduh. Rasa jeg suung-suung keneh dini adi. Mangkin sampun sareng titiang ngiring beli. Daftar malih suung-suung. Mrika. Taman. Ke taman. Pun usan ring taman. Usan masucian mabersih, kabencingan. I panjak sami mangda uning ring kawentenan adi. Ya, mangda uning taler ring panjak-panjak. Nggih. Cingak adi. Lén, bungah, asri, inuprenga dening sarwa sari. Makejang maredang kembang. Niki becik. Isap mara tan mari. Ngrauhin udian ring gumanti pacang isap. Udianan niki wau becik. Sakadi nyatongan niki, Beli Agung. Dumadak I Déwa seneng. Tongos lima siram ajak adi. Ring dija niki? Toyané. Kita nak maju sering poké. Nggih. Di pancurané. Wénten mabuaka, niki beli parekané. Mapakadi ngaénang beli kelawan ngadi. Aduh. Oh, sampun sedia aja beli. Kenapa penyiraman ini? Tongos sesingit. Asri. Ring sisinipun ngremun. Yén sampun irika, sira teruning. Oh, dokter ada nak ngidep-ngidep kan? Toyan panjang dia orang uning, nyata. Iya, dokter becik ya. Yén I Déwa ajak dini kadung kelangan atau yén sap saya makidek-kidek. Yén kelangan bangké mesti nang. Kelangan saking jauh. Oh, ini, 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 ini. Niki nak wangké kan masiram ya sering seget, sira niki. Apa kaya malu? Tikin malu netes. Netes titiang. Nak beli nu nganang niki mrika orang mana titiang kan uning sira-sira. Beli muani pak-paknya nanti salah tampi, ya, Mak. Panjenengan apa niki? Ada. Sing tawang. Tiang ten nawang jeroné, tiang matakon mangkin. Sawiréh titiang mara teka dini. Nyén sujatiné ragané dadi ada di titiang nak lakar masiram ring Beli Agung. Mangkin-mangkin dedemun. Sané ring titiang niki sapet sampun. Tiang Agung Puri Mataum Purané. Bulan di Mataum tiang. Dadosné rabin. Suba dani, jani dadi rabin Ida Beli Agung. Sing tawang lare tubak ka puri. Dadi melénan sempanga mara tiang orang dadi rabin Beli Agung nak kéngkén. Nek lakoni nyén tenaning lapian ade. Titiang panyeroan iri. Panyeroan di puri dini di korepan. Asamang titiang sané wau. Yogyané titiang nénten uning ring kawéntenan Palungguh Cokor Déwa. Awinang titiang nénten tangkil Ratu Agung Istri. Nah, dados anget-anget. Bangun. Panjang titiang. Napi dados titiang pacang ngarepin titiang. Dadi, larang, bangun, bangun. Nah, kéngkén né. Jelék sana sebang iluhné kudané. Apa ada keberkahan itu di puri? Awinang titiang tangkil. Riantukan wénten pacang aturang titiang ring rabin Palungguh Cokor Déwa. Oh, tekén Beli Agung. Menapa to? Nah, sing dadi nawang. Nénten ja pacang salin arsa. Tiang salah tampi dadi pados nak ngorang né kéto. Apa to kal uningang kalanturang ada arta brana? Mas pipis ada. Sané aturang titiang nénten coba rupan. Menapa lantas? Tetanduran Ida Rangku mangkin sampun mentik ring tengah kasan titiang, nggih. Nggih. Nika né pacang aturang titiang mangkin ring rabin Palungguh Cokor Déwa Ratu Agung Istri. Oh, Beli Agung taén mabulan-bulan dini, di tengah basang lo jani suba mentik kéto. Iya, di tumbén lucu dini ya. Botan lo mané. Nyak mentik adi di tengah basang. Makelo, Bu. Makelo Beli Agung mabulan suba makelo. Kirang langkung tigang sasi, Ratu. Béh. Telung bulan kok tetanem nah, mat kelendu kok. Nah, lalu. Jone nén nampun pan wayah dah. Lihat tuh. Né mara sajan muani kaum né. Orang sing ada sing kéné sing kéto. Beneh san bajar pendidikan ipun beliné. Dung, nengil-nengil jani suba ngelah tetaneman saget. Ban kes jam-jam dua bulan nén man mula-mula jani suba mentik. Lu bulan saget man ngalih gaya matanem-taneman. Ani bu gedé koné enték né. Kenapa nih, Ki? Bingung nih lantas. Sing resep beli mamulan-mulan ujan-ujan mentik. Eh, niki tetaneman beli sampun mentik, lu bulan kada sampun di tengah basang nih. Niki penyeroan beli nih. Tapi beli nén. Pura-pura tidak tahu. Jangan urus beli mana itu. Kan nyidang beli urus tiap bulan. Yang udah ini. Kayak beli dia sakit hati. Oh, nih. Ini lagi. Pasang dia nak mau sebetul sana. Beli berangkat. Terusan. Nggih, nggih. Aksana titiang Ratu Agung. Manah titiang yudine wawan apa kalang-kalangan. Titiang wantah nagih enti. Manut semayane sane sampun langkung. Kaya Palungguh Cokor Déwa ngendikan titiang. Yen sampun wantah tetarunane prasida penting, manah titiang aturang ring ajeng. Mangkin sampun. Ida Hyang sampun wénten ring tengah kasih Ratu Agung Gedé. Nah, suksmang gelah ada nak maturang pang sing kinucap miradana, patut ada pasuécan gelah tekéning bena, pang nyak adung bakti kelawaning asih, bakti kelawaning suécané. Nénten sandang mawecane sampun. Pamekas Palungguh Cokor Déwa sampun mangenang. Tur manik éling ring angga. Yé. Titiang wantah ngaturang suksma. Gelah inget. Sajaban inget nak kal ngaden bang upah. Kuala tegang kenan rima nyenak. Upah né bang gelah. Sing ja lén, ané sida ban gelah memang. Mula tuah. Sampun nggih, sangetang, sangetang. Men legakan nyak nampi upah. Makenyung, kebat kuping nyén mirip. Amat ya melet nyén ngedél. Pang bin pidan ngelah sentana, ngelah pianak, beles di suban lekad, mamitang lugra matur sisip Ratu Agung Gedé, pang kéto nak ngeraos kén panak nyi kéto. Amat ya dot nyiné, yan bena dot ngelah sentana, ngelah pianak. Dwagung, ipidan di purin, tek bena. Cangkah cumangkah, awak tekiak kupak, sacicing gudik, dot nagih nunggah méru, i buta tumbén kedap, awak bongkok maprenja langit, sing pesan ngelah puna, tawangnya. Amen sing, da salah tampi nah. Dija nyilane kesul-kesul, dija kisah-kisah, selelat-selelet, jani mai ngangkang gelah koné aku sing tau mani. Dungang, dungang, dungang. Apa tapinya? Bakal entung nasné. Sudah mau seneng-seneng ada nak mulkul ngapa tanam. Yén mati ambri jebok tis ya, pang bo, pang sengsara nasné, kéto pikolih jelmané kaliwat bani, sing tawang, nak sedeng manjang sana. Ane apa riyen ini? Marasa beneh. Dija mirip lih beneh puang Kerti. kén tiang nah. Mawinan I Ayu nagih pakukudan. Nyai nawan. Gusti, yén ring parindikan punika titiang nénten pisan uning napi sané makawinang, Gusti. Aji wau rauh, Aji. Imulan wantah wau rauh ngiring parayunan dumun. Puniki panyeroan duéné sampun ngingkinang tiang masoda. Sampun ring titiang nyantos, Aji. Ngiring parayunan dumun, ngiring, Aji. Nén. Yo. Yén kéné wicarané tampénin Aji. Nang matatakan wanci Ayu nyodang Aji soda. Maurah ban bé matekap ban sabala. Mirib sing srogopan ajin Ayu lakar ngajengan sodan Ayuné lakar. Né masoda. Cén awan buka kéto. Né soléh ban Aji nampénin. Mirib dija kuangan Aji makesti kén Aji. Apa? Panganggo mirib tuna ban Aji beliang. Nénten kirangang napi-napi titiang, Aji. Hah? Apa ajeng-ajengan? Mirib engkeb ban Aji sing baang Aji Ayu ngajengan. Yén suba kéto tumudian, kanti pajenengan Aji paling Ayu kaukiran nagih nebau. Titiang nunas ampura, Aji. Yukti titiang nénten matur wau nyelang pusakan Ajiné. Yuktiné, né wau titiang nak mlajah masiat, Aji. Hah? Inggih. Mlajah masiat? Yo. Yén terehin warih kasinatria adané. Wanin mula patut ia. Nyak cara atur Ayu tekén Aji. Nika sampun awinang. Napi malih Aji wantah dados pangabih. Kéwanten nénten wénten iriki ring jeroan serahina. Hah? Pastika sampun wénten taler masahajiné. Di pradéné titiang néwék iriki ring karang kepatihan. Pang bisa tiang mélanin déwék, nika sampun awinang wau titiang nyelang pusakan Ajiné, sampun angduka Aji. Onen tang Aji. Mapané soléh rasang Aji kéné. Uling ilu kayang jani sing ada jelema luh mlajah masiat. Napi ten dados titiang mlajah masiat? Dadi kuala sing taén tepukan Aji janian. Titiang. Kén Nyai bena matakon. Sawiréh seken raos bena nyerang tekén Nyai, iring pianak bena. Ada wicara jani buka kéné. Bena matakon kén Nyi, Nyi patut matur. Iya, Mas Semar. Ah, napi ja, napi, napi nika napi? Titiang kaduk. Lén, kaduk kénten nolih dané Gusti Ayu. Kantun ring beling durin titiang. Napi, Gusti? Né unduk né. Aturin bena undukan kén bena. Kénkén mirib atur ten tawangi. Iya, wéh, ini dané Gusti Agung. Raos kén Nyi. Kénten, gebeg ka titiang wau ring dané Gusti Ayu, manang pacang ajak mraib, nénten. Ah, ini. Né kanti Ayu. Nedonan pajenengan uli di ukiran nagih nebah ukudan. Eh, jelisit bulu marasa bena. Rasa tan pakerti sing bani bena medoh kén pianak. Gusti, ritepengan mangkin ampurang pisan titiang, Gusti. Titiang sané iwang. Titiang ten uning ngiringang dané Gusti Ayu. Yé, né kénkén Nyai jeg nyerajap, yé. Duaning agung dosan titiang mantuk ring Gusti. Pinaka penebas, wantah patut titiang pacang ngaturang urip titiang, Gusti. Durusang titiang sampun pademang, Gusti. Yé. Keselek rasa ulun. Nang né jenaran matur kén bena. Kénkén né cening do jak uleling. Sing pragat kal unduk né beling. Matur. Buka kéné. Duaning sané mangkin dané Gusti Ayu sampun. Benar, benar, benar. Sampun, sampun. Dané Gusti Ayu sampun. Hah? Dané Gusti Ayu sampun mobot sané mangkin, Gusti. Hah? Beling pianak bena. Aduh. Acuran beneh nyak jani cara sesengak, cara tuduhé buka. Yén jani mémén ya I Ayu ngantiin beneh. Jani nu tungkakané masih ngemas belik. Ning, Ibu. Nah, aji sing nyesel ukudan cening. Cén awanan buka kéto. Sawiréh nyén mirib né malu. Raja Déwata cening né makardi ka kéné tekén alé. Leluhur cening makardi ka kéné tekén alé. Mawinan sing dadi empasin jani. Aji nepukin cening ngambil dulu. Nah, aji sing mapisalah. Walau né dot takonan aji tekén cening kéné. Nyén né ajak cening ngardining belingan ené. Mirib lek cening nyerang ukudan tekén ia. Nyén apa? Goban cening mirib sing adung ajak ia, bocokan sanget cening. Nah, walau cening nyamat tekén aji. Aji masuaka tekén ia. Tuarané cening duang lah kalangono somah. Walau ia ngangkanin duén. Balik aji cening idih aji tekén ia. Lipetan aji ajak aji mulih karang. Pang dadi ban aji ngupakara né. Mapan yén tan upakara beling cening, bén mati bén. Ples, latat, latat. Pang sing kasengguhan panau. Aji sing atongos. Napi té aji kanten suéca ring titiang, Aji? Suécan aji kaliwat. Yén mulan aji wantah suéca, sampunang aji nakénang sang sapasira sané makadi ring sajeroning garban titiangé. Waluyang titiang déwék titiangé mangkin sedeng matatu, Aji. Napi telas aji pacang wés tatu titiangé malih mawastu roh gréh. Yén mulan wantah sapunika pademang titiang, Aji. Né cening madan salah tampi. Yén aji nak mula matindih tekén pianak, apa bé nu madan nyeleg cening ukudan madan ijo. Jelék cening tuh né naman apa? Nang bedadi au. Bin mani bin puan aji mula misadia né di telapakan lima aji lakar tindih aji lakar rupa apa. Nang tegar. Nyén ajak cening. Titiang aji né. Mangdané sampunang wénten sangkaning laksanan titiang puniki. Ruk jagat iriki ring jagat Korepan. Aji pacang séda, Aji. Hah? Kayang ipun pacang nénten madrepé. Yén ayu nyamat tekén reraman ayu, unduk ené. Oh, jagat Korepané banyak pekerjaan masih. Reraman ayu emang bangga. Hé, yuk. Ini lah. Apa penadian ini makadi ayu ayu? Apa kesaktian ini? Edehan, ini dadi Gusti Agung, reraman ayu, mula jadi lakar betine. Tinggal modal yuk nih. Weh, tadi dah duduk tadi, ini pangamah yang kona. Heh. Ipun nénten uning napi-napi, Aji. Sudah kena mentakon gini ya. Sama. Tuarané nyi mirib nepukin, I Ayu pecakut aja jemongan. Kéngkén, mirib batuk kasak di situ pokoknya di jalan. Nak truna, ya tuh nak tua, sama sakit bener. Nénten uning napi-napi ipun. Wantah titiang kémaon sané uning parindikan ipun niki, Aji. Yén mulan Aji nénten seneng nyingakin titiang beling bajang, mangdané sampunang wénten sangkaning titiang letahin karang kopatiané. Pademang titiang, Aji. Sampunang, Gusti Ayu. Duh dados nas carya Gusti Ayu pacang aturang angga. Sapunapi putran Gusti Ayu sané sakantun ring sajeroning garba Gusti Ayu? Saang tiang bakal dadi kekedan bumi. Ngadenan tiang mati. Yén tuwek iba makena, pang sing dadi kekedengan bumi. Bisa lakar mulih lemeliat tekén reraman ibané. Sing kadi kéné basang ibané, apa iba mulih mai ka Karang Patian. Iba nawang, apa tongos jago kéngkén teka jago. Sing jadi ngartinin, yén alih rastih di langité nyunarin jagat, patut ulah anyep-anyep nolih cekek ku balik-balik. Mau balik. Rumasa ia I Agung ngelah pianak bangsa nu balang. Da kali iba mapangidian tekén raman ibané. Bisa I Agung tampa iba. Iya. Gusti Ayu, melah-melah mimpi di ngaran kepatihan tepang nang alih mati. Gusti Ayu. Titiang pacang nyarengan pamargan Gusti Ayu. Inggih. Iba maling. Sawiréh iba sekan maling, nyah patuh daya, madah ben wani ben pang iba tas botling. Tolih iba. Iba karo wong nebak bukané ibané, ya. Reraman ibané, sing jelakar matanglah bukané ibané, pencegah iba bersih. Walau sing dini dinatah karang kepatihan tanpa iba. Tanpa ibané, elek juga. Jadi payu pasedang menawi Gusti. Iraga luh kéné sing ngidang. Sampunang, Gusti. Nyet kira pada banyak katini sing kudu ibané. Angen ben kopan ibané jegég. Né, anaké dané penjaga. Eh, iya. Tahu ya. Budi kemo jajagan iraga bareng matiang kenal di Gusti Patih Agung. Aduh, sing ada naik dia tulung di tengah alasé. Gusti Patih sampunang. Sampunang. Oh, mapan tugas iya kono iki. Mapan tugas. Gusti Ayu. Wali betul. Né sajan suba jani kersedang putran dané. Duh dadi sing pariangan dané Gusti Patih Agung. Sampunang Gusti. Aduh. Gusti Ayu. Gusti, sané cén malih putran Gusti. Boya dewatanané Gusti Ayu kémanten, Gusti. Wéh! Yén Nyai marasa patuh baktiné tekén Ayu marep tekén Agung. Sing kanti kéné pianak bener, Nyai, lis, lis, lis. Ya, ngejek tiga kéné. Cek jelek. Misi ngerti lagi ya. Gusti Ayu. Wit sangkaning dresta baktin titiang. Diastu asapunapi kawéntenan Gusti Ayu. Titiang gumanti wantah pasang. Wit sangkaning dresta baktin titiang. Gusti. Banget pimungsur titiang, Gusti. Kaon miwah becik taler Gusti sané nerbénang. Eh, yén iba dot kena bangko, mungkin. Nih, nih, cuma jadi cepet. Bang. Lo cangoré, no. Madak kolot pang belik, masih belik bajang. Apa ya? Oh, angen. Angen bikin pianak Jaya Agung menjadi ini, angen. Angen. Jak coba menebak, Ibu. Jak bangko, Ibu. Bin mani bin puan, kat kaon Ibu pangsik kang tunduk ke nyamuk. Punika wantah ajin Gusti Ayu. Diastu kaon pamargan tami. Ten dados Gusti Ayu pacang puput. Alpaka guru kawastanin Gusti Ayu. Gusti Ayu. Gusti. Sampun api dari Gusti Ayu, Gusti. Gusti Ayu. Aduh, Gek. Dados pramangkin. Mara. Beno inget, Gek. Gusti Ayu. Éling-élingang Gusti Ayu. Yo. Titiang panuwun Gusti Ayu. Ajiné, yo. Yo. Gusti Ayu. Dija. Yén sapunika, ngiring tulungan sampun dadi Gusti Ayu. Cuk dadi Gusti Ayu, ngiring. Sengkawang. Sigra lumaku mangkin marahaning antariksa. Paling alih-alih ni wanara kija kadén lakuna nak lingsir ibuk. Nah, ya tutuh bekas atuang bapan wanara, nah rumasa buron, sing ya rungu dija ya keduka pingon melali latih. Nah, bijan sing teka. Aning nang ati sing dijuang api anak wowo nak maling itu. Nak ya ngelah pengerasa. Dijuang sing menekang pelungguh nak lingsir. Apa kudiang meneng cewek rat dini. Antos ne malu bencas yo. Aduh. Oh, notu, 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 notu. Duri ya, duri. Bawa nang manggis, so. Lingkar ya, gedé. Kéné ngamah kabiau saliu né, Wid. Bo, bo ngintip-ngintip nak manjus, ah. Ah. Durung, kéto ya. Biasa dia nak manjus, kemo apa ya mau keper. Sing jodoh kéto. Ais, nyak cara Sugriwa. Ais, gampang cara Sugriwa. Hei, kéné nah, Benara. Cai nak kapanikang tangkil tekéning Ida Dang Begawan. Ring gumi paling yén wacana apa kal katiba ada, tiang sing manut lan tangkil bareng. Jalan tangkil ka pasraman, sud. Wah, tangkil mangkin. Nah. Bangkas saja ngomong. Saja anu, Kunara, jalan paéngalan. Iya, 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 iya. Kawan. Loh, kok parah kok? Main, main, main. Tios, para pawan, palungguh ratu. Rumasa angob titiang ring kawicaksanan palungguh ratu. Rasa suksma bapa kapining cening ngajak makejang. Sakéwala aksamang ning. Dadi kondén prasida bapa mapaica apa kapining cening. Pinaka pawales pangubaktin cening kapining bapa. Titiang taler sapunika, kémawon sida antuk titiang ngaturang suksmaning manah santukan ledang Palungguh Ratu nuduk titiang nganggén parekan iriki saking sué sampun nunas. Petulung saking kauripan. Iya, iya, mabener kaya kaying saturan cerakan. Né mapan suba tengai né, bapa lakar nyurya suana né, nak cening patut ngalih. Leres sekali tiang. barang nuku. Antiang ja gangsal jak lingsir di kerajaan. Oh, lumaris, lumaris. Dija nasiné musti mabit jaé, sing ada nasi mabit aluh. Dasaré ulian magaé krana maan iraga merta nasi. Sing ada nasi bakat ulian aluh, jabana kagendong, sing dadi nak itih-itih. Nggih. Kanggoang bekel nyamuné malu. Nah, kanggoang. Inggih, dong, dah, aduh. Nah, lautan majalan. Ya, Bos. Nah. Suba neked dini di alasé. Man. Cai ngalih saang luir woh-wohan. Man. Cang ngalih bunga magantungang jang nasi malu. Ya, biar yang semua man, makejang totoné salu alih to. Rén medal, rén maliputan lantas. Lo betén jagalan semutnya. ngucek sambel né, Bang, soal kabéh. Entung, jangan butuh. Nah, nah, nah. Pis, pis, nah, ya. Wak sot, sambel mau kebak kok. Mau genep apa? Ini aja. Mau takut ah. Ayo, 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 ayo. Udah sinar nian balik nih. Udah. Apa? Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo, ayo. Milu, udah. Kenal. Tawang, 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 tawang. Tawang. Nice. Seret. Nah. Seret. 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 Ayo, masih ayo. Kalau akhirnya. Wih, kemudian carane nak duduk, kan? Jani ke pasraman, nah. Udah, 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 udah. Lat, udah, udah, udah. Oh, wayang, wayang. Piong, wih, bawa pasang dalang. Dalang sikit gedé. Ah. Aja ning wayang, wék lah wayang. Dalang, dalang apa? Jok, jok, jok. Dalang apa? Eh, kencang. Oh. Tak, tak, ai, tak, ai, tak, tak. Halo. Saya. Tiga sing ngedep kacau, Nek. Tiga sing ngedep kacau, Nek. Énggalin, énggalin, Sar. Nawegang titiang Ratu Sri Hyang Begawan. Wénten anak ayu. Sing dadi nak butuh. Duduk lu genang ni. Né anak butuh padané. Né mara tungkat babi. Lastu matiang bapa sing ada tata krama. Aduh. Hei. Sing tawang ngoyong, cing, siap, cing. Isi. Iya, tadi gaé nak butuh. Oh, gaé nak butuh. Dudang Begawan. Purun titiang matur tamu ring Palungguh Cokor Ratu. Pang lo ledang, kemudian semua kita apa? Oh, darmaning bapa nangun kerti. Né, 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 mula ané ajak bapa né. Né anak buduh adané ning. Patuh cara sakit matatu, yén ubadin sinah ia dadi seger. Men. Oh, iya, oh, iya. Wong pratyaksa ben cening. Dan dereng uning titiang sira. Nggih, Gustin cening. Gustin titiang sira. Sira titiang nembe Gusti Buduh sapuniki. Ya tenan Gusti Buduh. Nang ingetang ning Gusti Ayu Ratih ning. Gusti Ayu Ratih koné. Disajan, Sa. Apa anak kena mesti inget, eh? Hah? Apa anak kena mesti inget, ah? Di kejeng itu ngena di kene. Oh, ya di kene ngena. Sing Gusti Ayu Ratih koné. Lambene. Oh, misi kadangan betene. Urusan bikin titiang. Mangda patut antuk titiang ngelahang angon ring tengah wana. Titiang. Ané prasida lakar nyegerang Gusti Ayu Ratih sing jelen ning. Inggih. Tuah panjenengan koripan ané marupa kanutan. Bapak. Yastu matiang Bapa sing ada tanda krama. Aduh. Hei. Sing tawang ngoyong ci ngejak ci. Isi. Iya, tadi gaib nak butuh. Oh, gaib nak butuh. Udang Begawan. Purun titiang matur tamu ring Palungguh Cokor Ratu. Yén sapuniki kawéntenanipun édang pinunas titiang, pang ledang Palungguh Ratu matur tamu. Oh, darmaning bapa nangun kerti. Né, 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 mula ané ajak bapa né. Né anak buduh adané ning. Patuh cara sakit matatu, yén ubadin sinah ia dadi seger. Men. Oh, iya, oh, iya. Wong pratyaksa ben cening. Dan dereng uning titiang sira. Nggih, Gustin cening. Gustin titiang sira. Sira titiang nembe Gusti Buduh sapuniki. Ya tenan Gusti Buduh. Nang ingetang ning Gusti Ayu Ratih ning. Gusti Ayu Ratih koné. Disajan, Sa. Apa anak kena mesti inget, eh? Hah? Apa anak kena mesti inget, ah? Di kejeng itu ngena di kene. Oh, ya di kene ngena. Sing Gusti Ayu Ratih koné. Lambene. Oh, misi kadangan betene. Urusan bikin titiang. Mangda patut antuk titiang ngelahang angon ring tengah wana. Titiang. Ané prasida lakar nyegerang Gusti Ayu Ratih sing jelen ning. Inggih. Tuah panjenengan koripan ané marupa kanutan. Pedopol ané jenengan. Sing kudiang, sing kudiang. Sing kudiang. Nah, sangidih bapa kapunang cening. Nggih. Sinalih tunggil cening ngutus bapa ning kemu kekoripan mamandung pusakan Ida Anak Agung. Adi tiang mrika mangkin. Bener. Tawangan ping banget Ratu dan Begawan. Nénten purun. Sané riyin titiang sampun ketuno. Titiang malih mrika mangkin padem. Jantan padem titiang. Kalau ketok ada Gusti Ayu srek gitu. Bongkar. Dados ingson-ingson duwé makecos. Ingson-ingson bapa makecos sinah, ya kemu kekoripan mamandung. Inggih, aduh, dumadak sida antukipun ngiring jantos-jantos ring pasraman. Jalan-jalan antiang di pasraman, antiang pasraman nih. Jagi wénten ngerupuk niki. Yang ngerupuk, mangkin niki suryan-suryan. Nika tiang. Mangkin sampun napi? Suba makelo rasa beli jangkep kelawan adi. Kaya diri. Yén dara patut swadarmané ngalah kirati, mula-mula tiang pang wénten pratisentana suputra Sadu Gunawan ané pacang nyayut wekasan sapunika. Nang, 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 kayuné dumun. Yén cara adi, bén pidan dumadak ada suécan kawi numbuhang sentana. Cén becikan, né lanang napi né istri? Iya, lanang istri. Kan jeg istri, sampun riyin. Beli kang odak napi beli. Men yén pianak muani raris riyinan, nujang punika beli. Kadi mangkéné wénten numbas kepluk-keplukan. Nika numbas nang 300. Pragat meli mercon, ketikosan. Nggih, nika. Jedar jedur, Bu. Kupingang pada siap-siap sakit. Yang sampun ngarian oko lanang riyin. Istri. Yang tadi ya, né istri, né lanang, kita né buncing ngariana. Nah, yan buncing ya luwung. Nggih. Sing né pinaka ciri gumi landung. Adi pemikiran Sri Masula Masuli. Nika. Punapi mangkin? Terus taketan terus sudah ini kok. Dadi saru ben beli suwek putih poléng sira nika. Sira uning. Sakan bilang. Nggih. Icam. Wéh. Ada tepuk ci mara. Tapi tiang tugel pulas, tapi men tepuk. Nang do bangi. Gelah sedeng mabaosan sarat ngajak I Adi. Kal ngitungang pratisentana yan nyak buncing pamijilané utama. Cirin gumi landuh sing kéto. Inggih. Tondén ba pragat gelah mabaosan I Adi nak né istri kayuné. Gelah sing bukané né lanang, tondén pragat klemod kéto. Si kedék, Bro. Bangi, Ci. Wau, ri sedek Palungguh Cokor Déwa jagi kénten migbagi anak ten kénten. Oh. Déréng napi-napi wus jeg klemod kénten. Napi niki maklemod? Kerisé ada nak nyemak, tepuk belas saru. Ulap, putih, poléng, kéto. Sing ci marang to. Kan wénten, kan? Beli Agung nang sampun akéh baos beli. Pah, yén sing ada, gedé ku kali bulus, nggih, ha? Bangiang titiang. Pang makejang sregep sah sira lan. Nggih, nggih, nggih. Dong, dong, dong. Né, tukang klemod né. Baik. Nak mau ngelah kedu dah. Sing bisa ngapeta jelema, nak mau ngelah kedu. Kadutan. Nak mau ngelah. Nak ngelah kedu. Aja. Adi nak cai kok sini. Jenek, jenek. Kedut. Ada balas ya. Ada. Ada. Dua jut kéto yo. Nah, gogo. Dados nembé sué ipun nénten rauh, inson-inson duéné. Menawi ipun kapialang ring marginé, Ratu Sri Hyang Begawan. Punapian dados mangkin? Sing nyandang cening kéweh ngundukan buku itu. Yén alih ané suba buat. Sing taén bapa kéweh ngajak nalungkan. Inggih, inggih, sané sampun langkung. Napi, ya? Woi, Ratu mesluwet. Ini Wasang kawi patik sacara hatian. Sih. Sih. Ya. Nang cening pemerajan kalih ya kanyang. Pinten? Ai. Eh, ilo-ilo ngapa kéné? Ilo-ilo. Oh, saja anak buduh sing nawang sumpet saja. Terus, terus. Kondang Ratu ngasah toya anyar. Oh, angsuhané. Ilaku Budo. Alih, alih, nggih. Ilaku. Bikin ubat. Alih, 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 alih. Banget. Gusti Ayu Ratih. Kal kéné. Aksamang bapa mapaica tamba kapining cening. Séda dané Gusti Ayu. Kabén kal payuné, Sang. Séda, sing, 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 sing. Mémé Ratu Gusti Ayu. Aduh, Ratu, Ratu. Mangda dané nyeneng. Gusti Ayu. Gusti Ayu. Gusti, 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 Gusti. Gusti, Gusti, Gusti. Gusti Ayu. Ini antuk ngélingang titiang. Dija polih pangangon. Sar, sar lingsir tahu. Oh, nu wék-wék isi titiang. Tangi-tangi. Aduh, belagu tebih. Yo, polih lelun semua, kéné aduh. Mépér-mépér nak. Mémé Ratu. Mémé Ratu. Ngempet bungané. Wék-wék. Kadang lulu, karo kebersihan kota, lu. Mémé busanan dané né. Malah aman kan. Ya. Hei. Iya, Ben, wastra. titiang wénten iring-iring pasraman. Samaliha tumuju dados titiang kadi. Nawegang. Titiang ngeniang Gusti Ayu Ika ring Kelengwana, ri sedek titiang ngayah ngrerehang Idané sekar. Panggih titiang Gusti Ayu sakadi anak sisu, Gusti Ayu. Titiang. Tumuju dadi beli ada dini di alas. Titiang sampun kendung saking puri kauripan. Nénten kantun titiang rika memegul. Iriki titiang memegul. Sing nyandang cening pasanget nundukang ané suba liwat. Mapan jeléné sing dadi lakar kelidin cening. Melahé sing dadi lakar cening. Yén suka titah Ida Sang Hyang Wang. Nuhun dados titiang prasida wénten iriki, samaliha titiang prasida seger kadi jati mula napi ning awinan siki Begawan. Ané prasida nyegerang kudan ceningé. Tuah pusaka kauripan ané marupa kadukan. Né wenara utus bapa kemu ka kauripan mamandung né. Wenara. Gut. Unggul kelangan ya bibik kadutan. Dadiné tuah cai né mamaling pusakané. Yukti mabener kaya kaya pawarah jejenging ané. Yadiastun ia marupa buron. Kéwala palaksanané luihang tekén manusa. Utang urip saja ditepangan putra jani. Apa bakal Ayo, mawarah samangkana. Apan darman di kandang satu. Pulang pada sapunika titiang suruh pamit dumun. Nang répone titiang. Dumun singgih Begawan. Lempung lemut, lemut pagayalan. Yan wadah tiang dija tongos pamit benar. Pasang topi, pasang topi, sinuhun. Apa nih? Wah. Wah. Apa ini itu nih? Saya matane niku gedé. Jan memaling nene, Jan. Niki sinom nih. Apa? Sinom nih. Sinoman. Yén juru arah mara kesinoman to. Niki napi ada niki? Oh. Yén lah jaran ngelep to. Ayo galak, eh? Kadén ci pada di pewayangan. Ané ngiring Ida Betara Rama, Anoman kena cing orang. Nggih nika sampun. Wih. Wenara petak. Yih. Medang lugra singgih Begawan. Dong sampun titiang ten meha. Singgih Begawan sané madrué ingon-ingon puniki. Wah, anut. Yén kéto sing anut. Tiang sing madaya. Yén muni panganggon singgih Begawan mamutus, mawanasrama, nglarang biksuka. Uling betén neked menék putih kayang nas macocok. Aduh. Dadak tutup jeg ngubuh malih. Sing tawang bisa nglemotang. Niki sampun tukang gemot, nih. Dadi ati cening mesuang raos ning. Bapa sing mapisalah kapining cening, mapan cening kabrahmantian, pedih cening kapining. Sakéwala, di tambangan jani, sing pantes bapa lakar nimpalin raos cening ini. Mapan bapa nganggo sarwa. Dut, mangda ten cemer, anggone busana. Aduh, ane nimpalin raos cening. Wénten sané sakéwala antos. Ngenamin. Oh, merasa kén déwék dua. Cara sékok saking pang sing takut kalah. Nah, antiang. Kalah, kalah, kalah. Ayam. Sareng sami seduk, Gusti Ayu. Ada né kelimpalin. Nah, tapi ya tekan. Né raos Gusti Ayu. Yé. Dong pengino. Manuk dong mapalu pengino. Woi. Luung, San. Mungkin. Manuké pekemarané jaroan. Oh. Beli Gingsir, kéto masih Beli Gangsar. Titiang, Gusti Ayu. Tongos kayuané saja. Pas, oh, khususnya wau. Bener, pemaan tiang saja mara mesediakan kawat. Manut pisan laguné. Gerudugan busan teka dingeh tiang. Wih. Cara linuh nyén teka, Beli. Linuh, jati niki bedawang, Lép. Kedung linuh. Oh. Sirin Dwagung medal lunga. Sing lén pukul nunting. Nunting. Kejaran. Kejaran. Lép tatep. Ah, ya dong. Oi. Dwagung cara Betara. Cara Betara Dwagung medal, mairing buta kala. Nah, nah, buta kala. Tur manik pesan dingeh tiang. Napi? Né begawan sarwa putih. Hei. Kayang ke tapi pukulun tenang saya mau cocok. Kénten sampun to. Nah, niki kénten. Yén kéné ya parindukané, bengong saja. Tami uling di Panegaran. Saking kota. Oh. Yén alih lantas, yén dijejak, anut sebatang. Ih, aduh, nyepaka. Kulit putih gading. Goba. Bagus. Nyunyur manis. Manis. Muah nira jagot. Néné sing mara ratun niki makenyem ya néné mara makenyem. Bungkak lah. Yén ia makenyem sekadar ubuana bangkau. Kenyem luung ada anu. Eh, Bli. Ya. Kayang ke panganggoné lantas anut sarwa songkét. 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 Belum. Wastra songkét belum. Songkét. Kampus songkét barak. Kayang ke udeng lantas. Songkét barak. Nyotok kenyir. Bengong nas bengong aja. Songkét uling bedan dekat menék. Kayang udeng songkét nyotot. Kékét. Malah kékét. Misi lantas bunga keramas. Bunga emas, keramas. Eh, Beli. Ya. Sing cara sesengaké nak orang bagus kelawaning panganggoné saja anut. Aduh. Kéwala tingkah sing anut cara boboné, Beli. Nggih. Yén monto mbok bagus, eh. Yén monto luung panganggoné, kéwala muda dadi bisa munyiné tidak. Betul. Apa, apa, tekin mau. Yén kéné ya parunukané. Nggih. Sing waluyané cara selain jalan. Oh, nyelik di sisi. Kéwala maka sujatiné pecah kedua. Di tengah nih mau DKT. Iya, orang jalan sing mai apa nyerempet tain. Do jaran ini tain nih. Ngomong alah manut sambil luar. Apa krana bani ngomong kasar jelema ni, tawang? Ben bikas jelema ni jelék-jelék. Baik. Memaling. Memaling. Yan makita ngelah megaé nak kaé. Memaling orang. Benas seorang iraga dadi maling. Gaé wong lah sekaya marep kenah meliak. Benas seorang iraga jelék-jelék ni. Mawinan. Marep kekenah bentiang. Beli lekad dija, idup beliné. Omah di gunung. Yén dedarna di gunung apa? Sotong matambur. Nasiné? Nasi usang. Aduh. Béné? Bésan celengé. Aduh. Jukutné lantas? Jukut merorop. Di pasaréné lantas? Pigaleng sumi misi anjrep. Dah, ané ngajak di kota. Yén di kota, pules mau kapreken. Paling sing kaprek. Nye kaprek. Dalam tumpuk mengkuadau. Mengkuadau. Mamané. Apa dodarané? Bakwan. Bakwan. Bakso. Bakso. Bakya. Bakya anak. Jukut né. Jukut apa? Super Mi. Super Mi. Super Busa. Sing kanggo masakan Bali. Sing kanggo. Sing kanggo. Woi. Masakan Cina, Maman, ya, oi. Sing. Aja masakan Cina, puyung hai. Hai. Sing kanggo. Apa to? Ah, masakan Padang. Padang. Padang Samyan. Padang. Padang Kerto. Kerto Padang Galak. Ya. Tenang, Kerto Padang. Ya. Kéto luwih kedaharan. Iya. Patut sampun. Yén alih lantas dipanganggo. Wih. Iraga kudu. Taman selem. Selem. Pas sampun masa poleng menyi. Kayang kaudang-udangané batin dekil layu lutus. Sing beneh suba, goba jelék, panganggo sesé pasrati, kayang kabikan iraga orahanga jelék. Mara teka ragané suba orahanga mamaling. Ini lacuré udik di gunung, sih. Kéwala kéné, dadi bengong tiang dikeneh, bisa naké ngrasang iraga dadi maling, sing cara ngé bajuné nyengkotang kawak nyén, miribang tiang ya dadi mamaling, awinang bisa iraga kasengguh dadi maling. Nah, iraga sengguh maling, nah, dadi maling. Ongah juari, kumara cara taruh sampi luwung, ngraos ngulah makeblos. Eh, ayo, ayo, tukang maling, binan maling, rajaan maling. Déwa maling masih kelam. Wih. Maling. Ci ngawang-ngawang nah ulah nengén ulah mapeta. Mai orang ci maling. Yan dini sekala sebebaran agi sia sing né maling. Yan cang apa tan paling cang kenal? Yakti né. Kan éling pada wau. Kok orang jalan maling. Cokor Déwa mau maling jajal. Ring gedongan Cokor Déwa mau maling jajal. Ring gedongan. Jajal apa paling cang? Jajal uli, jajal gedong. Hei, pamaling jajal uli. Ida dané sareng sami. Becikang makta jajal uli pang tan maling, ah. Yakti, dugas nika titiang intip. Titiang intip. Oke, oke. Eh, Beli. Ya. Kéné suba, Beli. Miribang tiang wit sangkaning ngisi gumi dadi perkara. Awinang cara sengkok sangkeling jos. Amun apa té gedé pelihné, mausaha bakangan kembang. Yén iraga lantas dadi panjak, yén mau lacur. Lek, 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 lek. Menapa ja pelih ragané asal kuku ja pelih ragané. Gedé penadéné. Mas. Nah. Tadi nyebit tiang ngamis kejenik kan, yén asuba gedé, ngisiang gumi, pelih saru. Saru. Wéh. Iraga pelih, Pi. Liya nang petel. Ai, coték sambungin layur, ring kéné, ring kéto, makejang perut benak nyarcap. Eh, ngambul, eh, ngambul, ngambul, eh. Wéh, cara sengkoké sangkirin Jon, pang saru pelih, pang saru dosané, mamaling kadutan, jani jeg né orang maling jajal uli. Lah aku, lah aku, lah adéné. Wéh. Jé, maling jauh uli. Aduh, kegenggenan to. Anggon nyaruang pelihé, do jeg isi sekala, jeg isi pusakan gelahé. Beli, nyén jani nruwéna apa ning ngelah? Sing iya nyemang main kemudian dia. Dia jati syarat ngudiang jingkrak, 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 kan ngoyo. Nggak ambil berhenti. Ngudiang apa seseorangé? Manuké galak. Kruyuk-kruyuk di tengah kuung né, lebang, atabang, pang malu. Cengah basang, né préntah, karuan. Malu, kena ya ning muang, nang pang sing. Nah, mangkéné nah, rasang. Pedih. jaja uliné. Ratu. Tondén mama palu manuk kebo makejret. Ais, Ratu, Ratu. Lén, budal, budal. Iki budal. Orang budal, budal. Ah, budal. Budal. Adi, lén ni rasané, nah. Tapi lian. Pokok nyemak keris. Seliwah paling mau. Begitu. Tuh, ané gisi dia pokok nyemak ngelecok. Cerak. Riang. Riang. Ai, luung. Suud makecres, riang. Bau gampel. Kecres. Tuh, yén ci sing percaya, Mot gareng silih, Mot. Apa ya tuh? Binyep ci muktiang sing ya saja keros. Pang sawakti mau bukti. Hah? Cén, cén anu. Oi, bang apa sing? Yén bang orang, bang, yén sing orang, bang. Awak sing mau betul, adin si di misan nih. Yén awaké lunas, yén silih nyelang. Halus nak anu kita kasar. Oh, bakal nyilih. Nah, gitu. Nah, ya ngomong halus. Eh? Sini, sini, sini. Nah, bales. Jani nah. Cing rasang sing ya saja buka raos kanan. Nah, nah. Ampun, ampun, ampun. Srek. Riang, riang. Aing. Cara ngajak nyaman, aing. Tapi salah. Leh. Nak uling ditu marang aing. Nggih. Sing uling dini ya sing, sing. Kalau mau ngomong, Cek kowe. Ulang kena. Nggih, ampun, ampun. Cres. Riang, riang. Aing. Terus. Pada. Ini kuangan numpel. Wah, kuangan numpel. Mis to. Nggih, mis to. Ini bang sekan. Nggih. Tumpel nah. Cres. Aing. Sat. Bang sabun nih, pang lantas mambuh, yo. Cres. Aing. Mara dadi merasa tanah bakat minyak kena. Sing beneh kau doang. Engkau, engkau sampun terus ke Badung nika. Aja. Yé. Ayu. Ah. Yé. Ayu. Ah. Sar. Luung cara wayang golek. Ah. Wayang golek. Wayang golek. Ana, golek kayu mandana kadang cine. Dewa, mau baos menika ngayu, sira niki, Ayu Wantira. Ayu. Ah. Tuh, bahaya, bahaya, bahaya. Dagong budal, dagong. Dagong budal. Tadi, tadi. Tuh, bahaya, bahaya. Aduh, aduh, aduh. Budal, nyendir. Tiang. Né kéné né suba tiang sak mapangan. Tiang gingsir, aduh. Gingsir, gingsir. Inget tiang, tekén déwék tiang dadi manusa. Punapi? Beli suba ja nawang dija tiang lekad, Beli. Ring Karang Kapatihan, Gusti Medal. Panahnya tiang. Okan né Gusti Patih Agung. Prakango ditu. Inggih, dados pangabih prakangi ring puri kauripan. Tur maning pangabih prakango ditu ngelah panah aukud. Peduli apa asiki? Tur maning luh. Inggih, tan tios wadah Gusti Ayu angin nyale putra. Amat nyeliang paidepane ngelah pianak luh aukud. Nggih, turi sampun. Kepingit lantas sing dadi pesu, sing dadi mai, sing dadi kemo. Inggih. Sing ulah pianak tua, pang presida pimpinan ngelah pianak luwih, luh luwih, sing itu. Nggih, ten nyen manahne. Kayun dadene kadi Gusti Agung. Pas iku suka gitu, Beli. Nggih. Wénten karya medal saking Karang Kematian, Aris. Sang, kepingin ada ngenteg linggih di puri, tumbén medal ngaturang ayah, makolam rerapang di puri, maling aja uli kan dia. Dos, Beli. Beli maan koné ngintip, nawang parundukan tiangé, sing sandang tiang biang bakal ngrasa. Sampun, ampun, panggih tiang napi pula kalih. Beli nawang. Punapi? Tugas itu nak manis, rasan tiang madu itu. Awinan saja dot ngedal tiang ngrasa. Kénkén ya maka sujatiné manis. Manis maduné punika. Sujatiné nak panes. Panes. Ngranang basang tiangé misi. Nggih. Tur maning disubané misi banget lek tiang tekén nyama brayané. Pamekas tekén timpal-timpal tiangé puturu bajang. Pesu sing taén. Né jani dapetang beling bajang. Bajang sing taén pesu, bajang pini tenadaan. Ngaba gender, ngaba suling, tondén nganten, suba beling. Beli. Sing dot tiang né jani. Nggih. Disubané misi madut semayané dugasé pakardi. Titiang ningeh punika. Tangkil tiang rayang-rayang, ulian lek tiang tekén timpal-timpalé. Kénkén kadén beli. Kadén beli maan tiang semitané melah. Sapunapi alus ya, Yu? Da ja semitané melah. Raosné melah. Munyiné tidong-tidong tawanan tiang. Punapi wénten tidong? Cepet kuping tiang. Yén nyai. Nyai. Dot ngelah pianak lekad di puri, kasemah tekén i panjak di puri lekad ring iboné nah. Kénten lah, Gusti Ayu. Bas, bas. Yén nambah sip, Li. Dija nyai selalak-selelek. Muastu basang nyainé misi. Mih, mih. Itu aku ngomongnya, kénten? Benar. Bas, bas. Yén kéto lantas parundukané, nyén asing demen ningehang, Li. Sungguh kejam, Ramapati. Yén kéto-kéto né suba beli. Sing ja biar jek munyi dogén, Li. Kepaet, kebaya, kejek-jek, kentongan tiang di panggungé kadén beli. Jek-jek nggih. Bener. Mimih ratu. Bas, bas, satu jengah. Né subané jani. Di subané tiang kentongan to gerayang-gerayang tiang beli. Nanang basang tiangé sakit. Nanang keneh tiangé lem jengah. Gerayang-gerayang menékang ring panggung. Kénkén bertiang bakal ngaku tekén aji jani. Kali punapi, Raden? Budi orang tiang. Tadi aji bakal menggah, di pradéné aji lantas menggah, ngamuk lantas di puri. Dok suba kayang i panjak sing pelih bakal mati. Ajin tiang sing bakal ngrasang melah dugas itu, bakal milu séda di jejeh tiang beli. Panjak Gusti Ayu madué pikayun yén sampun. Ping pat ketakon tiang sing ngaku-ngaku. Muas Bramantya saja ajin tiang. Terus? Kauyah bayang tiang kejang-jang kalasin. Malih bayang. Kejabak. Mimih Ratu, Gusti Ayu. Dados sasapunika Gusti Ayu manggih eka. Dikéto-kéto di sebabat jelek tiang ngerti. Lantas tiang satekén padéwékan, beli ja pada duduk. Inggih titiang. Dikéto-kéto di sewaruyané tiang saja ulun seka. Cicing berung tiang kepemaya ada nak nyekin beli. Gusti Ayu. Kéwala. Napi? Di semana lantas tiang ada di pasraman. Batak emoné marep yang mat kayah dogén. Nggih. Yang prejani ada nak ngakuin. Yé, Ayu. Ah. Amat ya, kan tiangnya beli. Dereng polih nang mahias, ke batak masiram, eh, Gusti Ayu. Ah, polih. Ayu. Semeton jaman rasa bek-bekan kuping gelah. Sing dadi ben gelah ningeh. Rasa sukak sih gelah. Duh, sing dadi ben gelah. Panjenengané jani. Sing nampurang rahayu. Yan apa kadén nak kepenak gelah. Sampun, Anda ring iwang, Pemati. Sing kena ben gelah lebah tegah. Titiang. Napi malih? Yang matimpal ngajak beli. Betul. Saat yang nasi piring. Nggih. Jani. Cacak yang beli. Jagur yang peleng beliné, kanti ketus gigin beliné. Matatu lantas beli. Masih beli nagih mati ganti. Nggih. Di sumane tiang ingat kan dengan padéwékan. Nggih. Ingat lantas kepentingan tadi. Bakti. Sasampun titiang matang sakit, oh, ida kebleng kita. Mimi Ratu. Dah tepun dadi siu tan. Bang titiang ida kepelingan. Uli kéngkén bang titiang walesang. Mangda né anak ané nyakit Gusti Ayu. Mangda né polih. Sakit taler gitu. Sar. Apa? Kok gedé api to bensin, bang, bensin. Kanggo keneh cang to. Cang gitu, cang jago malu, nyep indih kepeling sing bang cang gitu. Sampunang akéh mabaosan nggih. Boyé sepuh kerauh pamut seprewa mriki ka pasraman. Pacang ngrauh pusakané durusang. Sing, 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 sing. Sing, yan suba ayu, anu, anu, anu. Anu, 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 anu. Mula né lakar anu, buat nang ayu. Beli. Titiang. To pusaka suba ada nang langan. Nggih. Apa biar jani basang tiang suba gedé. Nggih. Dia lah sudut tiang. Nggih. Kemelih titiang matur. Titiang kan nampa dua rauh kangan Gusti Ayu. Bang Hyang sampun titiang niki ngiasin sareng. Bang Hyang, Gusti Ayu, pang sami ipun nampa deng kejelek-jelek ipun pang nampa deng. Nah, Ayu. Yan monto sebeben gelah. Nganapang déwék madarsana ngidih ampura tekéning Ayu. Mirip sing suka, sing lega Ayu ngaksamang keplian gelah. Kayangé gangsar milu ngupin-ngupin ngapiné panyak nilo. Nah, pamragat sing ja Ayu lega kudiang gelah men. Nah, jani pamutus raos gelah kén Ayu. Gelah ngidih pajalan. Sesupaken satmaka tekéning Ayu. Pang nyak sapih dosan gelah. Rasa mabayah sakit keneh Ayuné. Yang, oh, bunuskan. Jelas. Mantap. Ayu san ngematiang meragat. Nah. Eh, Beli. Sing suba né orang tiang pajalan tiang. Sakit. Jelek malu. Mara lantas lah, lah, melipat apa? Titiang kantun éling. Do, putraning Sang Werat bakal ngasang sesupatan kén pakodan tiang aget tiang di dalam jumah Beli mah. Tiang nunas. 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 Sakit, suba gelah mati jadi. Nggih. Tekedang jangan kena keling sedih piang. Pengabeh muang panjak ke ditu. Nggih. Dini suba gelah mati. Inggih, Bang Hyang. Rauh pelayon titiang pacang nyumbi ke puri. Nggih. Penasaran. Tadi makelid tangan ida eno. Nah, eno tangané mula kéto. Wih, ngantos. Di suba kelih semaro ngambis. Malah kéné Beli. Tapi yén tiang dadi jelema Beli lekad mai ka Mercapada ngelah tiang rasa kapiolasan. Apa biar tekén sesamaning manusa tekén buron tiang lah. Méng tiangé mati, duduk tiang bangkéné. Terus? Tanem tiang, tataken tiang, beton biu, bekelin tiang kewangin. Beli koné nyeraka, uli mara lekad ditu di puri, monto beli makelana manulah lungsuran, sing ada pangobatin mé tekén Gustin beli, beli. Yén indik punika, nak wénten sebakti titiang, sekewanten mangkin bani titiang ketundung, mana titiang inget. Wih. Eh, putraning Sang Werat, udah mau uyang, yén dini layuan idané. Ketundung aja pok, uling cenik, nggih. Wénten atur titiang mana ten mau uyang, layuan ring tanah. Saja bro. Pemirah, saja. Yang ngatur nang tikah nang bidang, oh. Juari. Ai, ya, mirip inget. Pati kén gelah dija ya gelah mancongos. Uling ditu ben gelah lakar liasin. Nggih, Mas. Sing ngepluk. Wéh, tikah anyar, aliang bidang. Cak sing lah tikah anyar. Né tikah pedang cang ya, bau cang. Rurup, aliang rurup, ah, durung dik rurup. Niki wénten kasub bagi tiang anggah. Wéh, apa? Dong atur anggah. Kalau mau bayar, Nen. Asal bang anggah dong atur anggo aturan. Men sing ulian las keneh ada aja, Bang. Ulian las berarti tiang atur sakewanten berarti tiang anggah. Si kalau mayar, kan? Oh, ya, ya. Nah, uling ditu nyén bang kalakang urusan. Mayah wales. Galang, galang, ibu, nah, galang. Oh, cocok, ya. Don Yudang Sabo alih, sing ada. Sing ada. Eh, Beli. Ya. Tirta, nunas. Nggih. Itu di Pemerajan. Tios komoditi aja apa? Dah, bangun tirta né, minta di anu. Sing ampun. Wangun. Beli sing sedang. Beli sing bakal ngaturang pangubakti. Nggih, titiang ngaturang subakti kantun, titiang pacang kawin. Benar-benar sareng sami. Adi puniki minangka sampun pelayan. Ayo. Sing madaya gelah. Cara lolohe rasa pait raos ayune kaleng ngawetuang pis ilang panyungkan gelah. Titiang taler nunas ampura. Né wau yukti titiang langah ring linggih Palungguh Cokor Déwa. Pangaptin manah titiang gumanti wadah nyogjogin kayun Palungguh Cokor Déwa. Yén kadi manah titiangé, kadi rasa pawayangan Palungguh Cokor Déwa titiang nénten purun, Ratu Déwa. Suksma gelah, tanpa suwun gelah, dini di paban gelah, jang gelah buat kapitasan pangubaktin ayu. Ida nanas wénten ring tengah basang titiang. Nah, inget gelah sing jelé, mula saking ekan-ekan agung mataumin, mirip ning awanan gelah kéné, mateman, ada wicara, pasah gelah kena ayu. Jalan-jalan, yén sing sida gelah ngamatiang, mualesang, jengah, lap gelah ayu, lan. Ayu kol nyaksiang, lan, jak alih, Bang. Sana ledang ayu, Bang.